jouse chunga jong kipa thu kasei jin ahi. KNT ti teng le, taokhom jouse hi KNT ahiuvin. Aban teng le, ahin kongtoh ding program, coordinate bol ding chu, Pastor Hopu kajolpa ahin, teng le, Reverend S T Onmang ahi, Pa Lalsei ahi. Amaho thum bou hi active member dan in kahe in. Adang ho hi Pastor Mangcha ahin, keiho jong hi khatvei kum kum la kajao uvin. Teng le, hiche ho jong chu active tah a kipang thei lou ahi. Lamka langa khu tamjo diu katahsan in. Ahinla Lamka lang sanga ilanga taona kiha bol in. Hichun Lamka lang ho hi nga vei tabang abol e ti chu kijai in. Tunia ilanga vang hi vel tamtah hita ding katahsan in. Kovei jeh in ibol thei tauvin. 19 time. 19 vei bol thei tauvin lamkai ho hatna jal ahi. Teng le mipi ho nahung khom jal u ahi ti kahe. Hichun hichan geiya KNT taokhomna vel vel a ibol thei ho hi Pathen lungset a ichan u ahi ti chu kaga seidoh nom in ahi. Kangpokpi lhanga hin, KNT taona hi kiha bol behseh dingin kana tahsan pon, thunup laiya chu. Tamjo chu Saitu lhanga hun khat veve na kibol in, Kangpokpi town sunga hin atam behseh lou dingin katahsan. Ken jong kana hahet poi, kum thum kum li pastor hung kipang tan. Kiha het behseh lou ahin, hijongle thu ahung boi le KNT kiloikhomna hi, hatah in ahung vachal in, taokhomna hi hatah in ahung um in, teng le Pakai lhachapu Reverend Solal in jong bol thei jouse abol ahitan. Abang le speaker a pang ji, abang le worship leader a pang kit ji, hitia chu ama jong hin KNT a dinga hi bol thei jouse, amapa hin abol thei chan abol ahitai ti tabanga chu abol thei jouse hin bol ahin. Kei chun speaker bou bou bol thei ham kati le, worship ahin bol ngal kit le, ajeh jang kit lou ahin. Pathen manchah tah, talent nei tah, Pathen in nampi a dinga thusei minthang tah le talent nei tah khat eipeh uve ti hi muchet thei jin aum in, ama jal in Pathen thangvahna kape ahi. Teng le worship in bol dan jong chu nom kasa in. Kei jong hi worship bol ding dan hi training jong kache na a kathip deh lou ahi. Ahinla Pathen mapuina jal a chu ahin bol ahile, ima tile training lang kiti le kei kasang jep mai thei ahi. Ama chu kei sanga chu ahin bol ding dan chu kabat a pai kasa lheh jeng in. Mipi ho jong ihel thei uvin. Teng le Kukite hi talent neite ahiuvin. La isah u jongle ithem uvin. Ibol lam lam chu ithem uvin. Teng le sports lama jong hin state inei lou vang uvin, ihet thei tahtah kichep doh jong ium uvin. Mi kidang khat te chu vang ahiuvin. Pathen phattheiboh chan nam khat vang chu ahiuve ti hi kaga seidoh nom in ahi. Taona hi hah bol a ibol diu ahi. Hichun taona hi eiho dinga galsatna lah a galvang lenpen le, teng le galsatna lah a galmanchah lenpen ahi ti hi isuhmil lou diu ahi. Hichun galmanchah tampi gal a hijeh nei jongleu hen, aboncha chu taona ajao lou le panna bei ding ahi. Hichun tunia jong hin taona thu a hin chomcha cha isei diu ding um kasai. Ivet diuva ding um kasa chu, Judges lama jong chun veleu hen. Judges bung 1, chang 12 a kona chu simsuh leu hen. Hannah le Eli thempupa kihouna thusim imu diu ahi. Hannah le Eli thempupa chu, Hannah tao hat dan chu Eli thempupan numei ngol ahisah e. Numei ngol, teng le amu phunphun jeng. Amu aphunphun chu avet avet le thempupa Eli hin numei chavei, numei phalou, numei ngol a akoi ahi. Ahin numeinu chun, ahipoi kapu, kei hi chutia numei phalou, ahilouleh numei chavei chu kahilou ahi. Pakai a dinga deichat khat nei kahi. Kadeichat chu thil dang ahipon, Pakai jong nao eipeh theina ding, cha eipeh theina ding, kaphei lama kabom thei ding, naosen eipeh na ding ahi. Kacha suh jongle katao, kacha toh jongle katao, kaumthim jongle katao. Tulai paovin kisei le kakong sopet a jong katao. Kabolna jouse chu Pakai koma katao ahi ti ahi. Hichun tunia hin hiche taona pa chu, tanti neilou a kitaona pa chu na atoh ding ahi ti hi iseidoh nom pen tah chu ahi. Manipur sung ichennau gamsunga hin May tarik 3 a kona hin kidouna hung uvin. Kidouna hung a kona hin ihung galjam uvin. Particular a chun, akipel langa chun veleu hen, Tribal Students Union, Manipur. Hia chu keiho upai kanei talou diu ahi. Hichun government in ahithei le hiche ST Meitei ten adalpau hi pe hih uvin tia kiphinna, chamna kijotna, solidarity march ahin bol ahi. Hia chu gilou le engse da kijotna kibol hilouvin. Hia chu aphapen a peace deina ding jeh a chu chamlum theina dinga chu kijotna ahin bol uva ahile, nilhah lamin kinahna ahung um tan. Kinahna chu aban ban in ahung chen ahile, anaga te kidong talou. Achaina chun Kuki te bou bou chu target hung hitai. Hiche Kuki seh seh target ma phai pumpi a hin nodoh uva tua hi totally separated. Hitia chu kikhen thengsanna chu hung um ahi. Ipi atile, atsumitna toh thinglhang mi cheh kahi a, Kuki ho chunga chu engse kibol ham ti pa chu. Tunia nilungthim uva ngaito leu hen, kei mol pen in jong kageldoh ahi. Ajeh chu hiche kidouna hi tampi chu seithei in um jongle alhangpi a chu Kuki te chu Meitei ten gal dingin target in ana nei masa tauve. Hichun pre-plan, government a konin jong, civil organization a konin jong, ahilou ahile social organization chom chom, CSO chom chom a konin jong, amaho hin Kuki te douna dingin plan khat ana sem tauve. Ti pa chu kichehsa dan mu thei ding aum in ahi. Angol pen in jong ahet diu ahi. Hia chu, chutia kiging man louva gal bol hilou vang chun tribal jouse ibol chah jing diu ahi. Ahinla amaho hin, hiche ho chunga hi gal bol ding ahi ti hi, kilolna resolution Hangphong te nung jongle hin secret a hidden a hi kilolna ana umsa hi dingin tahsan aum in ahi. Hiche thu jong chu mun tampi a lunggel sei hon. Eiho hi WhatsApp jong iha sei uvin, thusei jong ithem uvin, tampi a jong imu diu katahsan in. Ahinla, gal hung kipat dan a kona chu, first targeting Kuki peoples iti teng ahile ipi jeh a um ham. Hichu hiche March tarik 3 chu ahung kipatna ahi vanga chun, gal chu hiche masanga chu tamtah in um in, eihon nakihei lou ahi. Eihon vang chu ina hepouvin ahi. Hitichun kivaihomna hin vada ahile, mi khat chunga hin, mihing khat in gal ahin bol ding tengle, kivaihomna hi ahin sulamdang in. Ajeh chu masang laiya history thusim ji minthang chom chom ho le lekha ho hi kasim jin. Tengle masang laiya dictator, thanei tahtah vaihom, ahilou dictator itile, eipao a sei dinga chu, ama changseh ding dia, thanei tah vaihom ho. Tengle government kivaipohna sumang, ahilou ahile democracy, mipi thaneina sumanga achangseh a vaihom chu dictator ina tiu ahi. Hiche dictator ho thusim hi ivada ahile, hiche dictator ho hin thil khat abol ding teng ule, slow tah in mipi ho thaneina hi ahin lamang peh uve. Mipi thaneina hin lamang dungjui chun amaho hi ahung kijidoh, ahung kijidoh uvin. Chutichun amaho vaihomna noiya chun mi tampi chu democracy chu ahin that uvin, mi tampi chu ama khut noiya ahin koi uvin, chutengle ama chu dictator in acham louvin declare akibol jiuvin ahi. Hitobang chun vannoiya hin dictator minthang tamtah aumin, hiche dictator minthang ho lah a hi tunia hin seithei tampi um jongle, ihet jing banga chun, Hitler kiti Germany mipa aumin, April 20, 1989 kum, 1889 kum a ana penga, tina 30 April 1945 kum a ana thipa hin, ivada ahile ama hin Germany gam pumpi hi, ama hi sepai mo mo a lut hijongle, le sepai a lut hijongle, achaina in dictator thanei tah in aumin, aman athusei chu, "Terrorism is the best political weapons," ati chu na. Terrorism is best political weapons. Political thaneina dinga ahoi pen a kahet chu, gilou le engsetna nongphu a, natoh aphalou bol a thaneina kilah pa hi political weapon a dinga apha pen in kangaito e tia German chu capture ana bol ahi. Germany chu capture ana bol a, ama thaneina um a. 6 million Juda Israel mite ho ana tha. Hitia chu thanei tah a ana vahchoi pen a chu ama le ama suicide ahi. Aban teng le hin, seithei tah khat chu ipi ham tile, Benito Mussolini kiti Italians mipa hi. Hiche Italians mipa hin ipi ana seidoh em? Democracy is a beautiful in theory, in practice, it is fallacy, ti chu. Democracy hi athua isei le, ahoi ahoi ahi. Ahinla practical a ibol a ahile, ahoilou tah, lhuhna ding, setna ding, phatlouna ding dimset ahi. Hia chu democracy hi Italians gam a hi suhmang ding ahi tia ana suhmang a, mi tampi ana tha a, jat le ho jong ana suhmang a, ama against bol jouse ana suhmang a, ama hin hiche Italian gam hi kum 15 tabang hi vai ana hom ahi. Saddam Hussein in ipi ana sei em? Dictator, Iranians dictator pa chun, "If you do not have enemy, you do not have a character," ati. Galmi khat nanei lou le, nangma nahina chu nasemdoh lou ding ti chu. Tunia hin hiche idea ho jouse hi, ahilou, hiche dictator thaneina ho thusei ho hi kamat bol, kamat bol a hi, igam vaipo pau ti tau tina. Tun vang eiho vaihomna noiya um tapon, Lamka lang news in, Meitei te Chief Minister pa ti si. Lamka lang news khun. Tolsum thusoh a bol sim teng a ngai leu chun, Meitei te Chief Minister pa ati chu. Eiho thinglhang mi ho jaosah lou ahi. Ipi a chu sei ham chu kahe hih. Hia chu Chief Minister pa natoh ho hi study kahin bol in, phatah a chanchin hi kahin sim ahile, hia chu ama jong hi one of the dictator Chief Ministers in Manipur. Manipur sunga hi dictator power thanei tah vaihom ding gupa Chief Minister khat hi dan in kamu ahi. Democracy chu isei ding le, demo kiti Latin a kon, ahilou le kratos kiti Greek pao a kon hung kiladoh ahi. Hichun avetsah chu ipi ham tia ahile, mipi thaneina. Ahilou le mipi thaneina kivaihomna, mipi thaneina noiya lungkhat tah a mipi kivaihomna tina ahi. Hiche mipi kivaihomna tia ahile, eiho jong hi Manipur in eiho, Manipur mi ihiuvin ahi. Ahinla hiche laiya het ding chu ipi ham tile, eihon kho ina het masang u, danthu jong ina het masang uva hin, Manipur gam hi ihet jing bang u chun, 21 January 1972 a hi Meghalaya, Tripura, chuteng le Manipur kiti ho hi state full affiliation Indian government in anapeh ahi. Hiche masang deuva jong kum thum chu central in state ana um vanga boundary jong kicheh lou, hia chu territorial ahilou le India thaneina noiya chu state jong umlouva kum thum tabang in ana vaihom ahi. Ahinla 21 January 1972 a hi Manipur state hi full affiliation ahin pe ahi. Meghalaya toh Tripura toh thakhat a ahin bol ahi. Hichea kona chu Manipur state a eiho jong hi ihung um u ahi. Ahinla sumil lou ding chu ipi ham tile, hiche masang pia hin eiho right khat ana um in. Hiche protection right khat ina nei jun, Manipur state government in akah thei lou, Manipur state government in asuhset thei lou dingin, ikho het masang uvin India mite ho, ahilou le Indian Constitution writer ho, ahethem hon right lentah khat ina pe uvin. Hiche right chu atung keh jou lou phat uva hi ST Demand Committee ahin phudoh ahi ti hi kicheh tah a sei thei jing aum in ahi. Kinelna mai ahi chu kasei hi. Kajou jong kasei poi. Kahet dan jong kasei poi. Atah chu atah ahi. Ajeh chu Chief Justice teng le court in jong, Supreme Court in jong ana seidoh sa ahi. Manipur a ST kidel hi thil dang ahipon, to grant land of tribal land. Na, tribal gam ho lahpeh theina dinga bou chu ST kidel ahi, no others. Quota jeh dong ahipon, kamchuna jeh ahi ti chu. Hiche Protection Act chu tunia hin veleu hen, Pathen in eilungsetna thu kasei nom ahi. 1960 kum a hin Parliamentary Act khat ana um in, hiche Parliamentary Act chu Article number 371C tin iheuvin ahi. Hiche Article 371C tia ahet u chu Section 158, Section 158 MLR iti uvin, Manipur Land Right, ahilouleh LR Land Right iti ho. Hiche ho hi khauhtah in ana um in. Ajeh chu valley thing phaicham mi ho in thinglhang gam hi phat khat le thinglhang ho hi ngol ahi uvin. Hijeh chun hetlou kah a gam ho lahpi kha uvin titi ahi. State government ana kitundoh masang ahi. Tribal ho right protection, Land Protection Act hi, hitia chu Indian Constitution ahung umdoh a kona hi hung kisemdoh ahi. Hichun bai abol a thinglhang mite hin haosa kivaipohna right, land right, ahilouleh hitia chu kivaihomna chu kitup tah a state inei lou vang uva chu ina um u ahi. Hiche ina um uva, hiche jeh a chu Manipur gam a hi thil mantam tamtah um jongle, tekahna a chun khao lentah um e ti jongleu hen, ipi ham khat um e ti jongleu hen, state government in anop tah a tham thei lou ahi. Adani Group hon Manipur gam a hin thao sem ding ahilouleh thao farm bol ding agouvin, agol jeh u chu state government in gam hi ahung vet uleh, state government thaneina noiya umlou ahi het phat u chun, amaho hi upset, anom ana sa pouvin. Hiti chun Indian gam a mihao pen Adani kiti group ho hi akile tauve ti thusim jong chu news a in simdoh diu katahsan in ahi. Hichun hiche right chun protection eipeu ahi. Tunia hin ihet lou vang uva hi God, Pathen in eiho kel in abol u seh lou hi ti kasei nom ahi. Hiche right, protection right chun umlou le tunia hin eiho thaneina hi beihel ding hitam, gal jong um ponte, kidona jong um ponte. Koiman jong eidou pouvin tin, amaho noiya chu hinkho lhomkeiya chu ikithol diu hitan ahi. Hiche hinkho lhomkeiya chu mi noiya ikithol diu ahi. Ahinla Pathen in eiho eina lungset chu, Kuki namte eilungset, thinglhang mite eilungset nau chu, hiche Protection Act ho, ahilouleh Article number 271, Sixth Schedule kiti, time chom chom ho in bai eina bolsah uva, tuni chan geiya hi survivor stage. Hitia chu kihuhhing thei a imu hi ti hi isuhmil lou diu ahi. Hiche right inei ho chu tunia koin eipeu ham? Pathen in eipeu ahi. Eihon koi he naipouvin, miching hon ipi he pouvin. Ahinla tununga hin study hin bol, hin kholdoh ahile, tunia hiche ho jouse chu Pathen in eiho kihuhhing theina dinga ana sem ahi. Hitia chun tunia hin gam ihin del pau hi, hiche Protection Act tampi ana umsahna gam a chu separate administration kidel chu rightful del mo hilou ahi. Hichun tuna ibol u hi bol khel hilou chu na, ibol khah u ahi. Ahinla hiche hi Meitei hon jong ahet lou ahipon, intellectual tampi in ahet lou ahi. Ahinla politician kasei seh ahipon. Politician dan le mol helou tampi ho hin ahin bol u le Manipur gamsung hi land extension kibol lou le gam u hin neo val tai ti jeh uva chu Kukite chunga hi valley pan tah chen Kukite ho hi hin nocheh uva ahile tunia hi amaho mo vangset lou dia um ahi chu. Achaina pen a hin solution bol ding, peace bol ding ahitah jong ahile government in thil khat bang abol teitei ding ahi ti kasei nom ahi. Hiche Protection Act ho hi, ahilouleh Sixth Schedule hi full inflation bol a, thinglhang mite thanei tah a, achenna gam uva vaihom theina diu hi semdohpi ding ahi, separate administration eipeh hiu jong le vang chun thil khat vang chu eipeh teitei, land right, forest right ho vang chu eipeh teitei ding ahi ti katahsan ahi. Ajeh chu, government toh kihou hon jong atamjo seidoh jiuvin, thil khat vang chu iboldoh diu ahi ti hi amaho kinepna ahi. Hijeh chun tunia hi ihet lou laitah uva jong Pathen in eilungset u ahi. Hichun tunia hi Pathen ihe tauvin, Pathen chate tin ikiminvo tauvin, 100% Christian hilou um talou ahi. Hijeh chun 99% tiu hite, 99% hi Christian hitauvin. Pathen cha kiminvo masang uva Pathen in eilungset u le, tunia Pathen cha hilou uva hi Pathen in achate dinga agelkhoh chu um teitei ding ahi ti isei ngam u ahi. Hijeh chun amo penpen hipouvin, amo taotao hipouvin, amo lai chungchung hipouvin. Hijeh chun i right pau chu Tunia Pathen in eihetpi pau, igam u Pathen in eina pehsau chu imu kit theina dinga hi taona inei jing diu ahi. Ahinla, iti ho jouse hi mu theina dinga hin Pathen tailou poi kati ahi. Pathen tailou poi. Hichun Hannah chu Pathen henga atao atao a chun, nao neina dinga tao hi, a purpose hi, nao neina dinga tao ahi. Tunin jong, igamsung u hi gam khat neidoh theina dinga chu, ahilouleh separate administration nei theina dinga hin, beivan beiponte kati ahi na. Hannah chu aphat akum kikhel ahitai. Nao nei theina dinga jong phat kilem ahitai. Phat kile ahitai. Phat kilem pet chu kichai ahitan ahi. Hijeng jongle Pakai koma tao le, God can do. Pathen in abol thei ding ahi ti atahsan chu. Hiche atahsan phat na chu, Pakai Pathen koma tao ahile, ahithei lou ding beh hithei sa chu koi ham? Pathen ahi na. Boxing sumil thangtah, hichepa thusei hi kasumil ji poi. Pacquiao kiti Philippines mipa, boxer minthang pa khu. Vannoi pumpia minthang pa khu. Straight la hi neh thei ho, akichom a ana neh ji. Imacha hilou. Ivaicha tah hi. Aman athusim aseina chu, interview abolnauva thusei chu, "There is only God who can turn nothing into something," ati chu. Pathen ama bou ahi, imacha hilou a kona thil khat sohdoh chu ti chu. Kei hi straight la va lele maimai kahi. Tunia vannoi pumpi hetna kahung don hi thil dang ahipoi, Pathen jeh ahi, ahithei lou, hithei sa chu Pathen ahi ati chu. Tunia hin, gam tum u ding itiu jongle hin, ilung u akai jiuvin na. Ilung u akai jiuvin iti gam kimu thei ding ham? Ahilouleh miching mithem tampin jong gam hi kimu dingin katahsan poi. The solution umna ding hi, achaina pen a hi separate administration hi hinte, Territorial Council. Pem khat, aneocha khat, ahilouleh ipi jong kimu gam hinte tia discourage, ama le ama hi discourage kibol jong tampi um ding katahsan in ahi. Even kei jong khatvei kom kom le hiti chun kakigel jing ahi. Ahinla, hiche Pakai thilboltheina thusim ho kasimdoh ji tengle, kinepna lentah kanei jin ahi. Pathen Bible theng khat kasimdoh nomin, ana ngai jing lang. Esther bung 6, chang 1 a chun veleu hen. Hiche jan in lengpa chu aimu thei tapon, hijeh chun aman jong suhmil theilou thilbol kisutna lekha thusimbu la dingin mi asolin. Hiche lekhabu chu lengpa angsunga asimpeh tauve. Hiche lekhabu dunga hin masanga lengpa dinga nungkisot teni Bigthana le Teresh, Bigthan le Teresh kiti teni sambu a ana pang lhon a, hitobanga lengpa Ahasuerus chunga khut lha ana got lhon ti thuguh kisutna Mordecai ana seidoh thu akimudoh, asimdoh tan ahi. Hichun lengpan jong aseijin, hitobanga thilpha bol jeh a Mordecai chu itobang jana ham ahilouleh minthanna ham kipe tam atile, lengpa lhachapan ahenga aseijin, Mordecai dingin imacha akibol khah peh poi atiuve, ti chu. Pathen loupina chang tan. Esther thusim chu veleu hen, Esther hi koi ham? Esther hi athusim sim dinga chu lungset umtah numei hinkho thusim. Anu apa, ama hi anun avop laitah hi apa thi ahi na. Athusim hi a Bible a chun hi chu. Anun avop lai a hi apa thi a. Anun ahin nei jou kit a hi anu thi kit a chu. Anu athi jeh a chu Basarat asah hi. Bible a chun veleu chun slave woman, ahilouleh slave woman asah u ahi. Hichun numei soh numei hiding ahitai ti asah u chu. Ijeh inem itile hiche numeinu hi Israel te, Judah te chonna dungjuia chu numei khat chu chaga ahile, Apa neo in, ahilouleh koi ham khat in vah jongle, soh natong ding bou a vah ahitan, anu apa umlou ahile, ama chu slave woman, slave girl. Numei soh hi mai jeng ding ahi tia chu soh numei min asah uve. Esther kimohsah jeng hilou ahi. Ahinla Esther chu avet le Pakai Pathen lunglhaina achanna. Ahilouleh Pakai Pathen a dinga deium chapang melhoi ahi ding chu Mordecai a panga pa ahet phat in ama hi amin slave numei kisah lou ding ahi. Hichun amin hi Esther kisah ding ahi tia Esther ahin sah ahi. Hitichun Mordecai in ahin vah khan a, achaina pen a Vashti lengnu khel a hung pang ahi ti chu kichen tah in Bible a chun imu ahi. Ahinla hiche phat lai a hin Mordecai alungtah jeh in Judah mite jouse tha dinga Ahasuerus lengpan thu apeh a hin Esther lengnun Mordecai a hi Akot bulpi a khaodeh pon a kisel a um jing chu, soh hon mu nom pon, Bigthan le Teresh in jong amu nom lou jeh chun, hiche lengpa soldoh in hiche Mordecai a til a soldoh nom pon, asoldoh nom lou jeh a chu, lengpa hi bailam tah a isuh bei lou le hiche Mordecai a jong hi soldoh deh lou ding ahi. Ijeh inem itile Mordecai a dinga hi Esther hi achanu ahi. Hijeh chun lengpan Mordecai a jong hi lungsetna khat chu anei tei ding ahi. Hijeh chun lengpa jong suhmang ding chu beijo ding ahi. Mordecai a soldoh sangin ati lhon chu. Hijeh a chu lengpa soldoh chu, thadoh chu amani dinga kilem jeh a chu, a-en hon teni, sepai bol teni chun lengpa tha dinga agol le, hiche kihou lhih hon chu Mordecai in ana jahdoh a, Mordecai a chun Esther koma asei a, Esther chun hiche chu lengpa Ahasuerus koma asei le, adih mong nai, suhmang dingin akigoi, test jouse abol lhau le suhmang dinga akigot thu ahin seidoh le, koin aseidoh ham, koin ahetdoh ham tile, Mordecai in ahetdoh ahi ti phat a, Mordecai hi hiche thilpha bol lengpa dinga lekhabu kijih lutna hi, kijih lut ahi nahi. Sopite ho, hichu selmang a um ahi, kihedoh lou ahi. Tunia vang, lengpa nahin hetdoh thei nahi taona jeh a hetdoh thei. Lengpa nahin mudoh thei nahi taona jeh a hetdoh thei. Tunia hin Kuki chate hi Indian gam a zalen galsatna dinga hi atamjao pen, North Eastern State sunga dinga atamjao pen ihiu chu. Ijeh itile tunia hi Kuki chate hi state neokhat beh jong kipe lou a, Indian government chun thil khat beh jong apeh lou ham. Suhmang a um hitam ti pa hi tuni sun a jong chomcha ngaito diu ding kasan ahi. Hichun hiche thusim kahin simdoh chun, Pathen thilbol theina kalungthim a hiche Esther thusim hi ahung kilang. Ajeh chu nikhat hi news kasim in, news hi atamjo kana sim jin. Atamjo kana sim nan Indian Express. Hiche historical headline kahin simna hin kamudoh chu Vipala Balachandran kiti pan lekha ana jihna chun article khat ana jih in. Ama hi lekha jih minthang ahi. Intelligence a dinga officer lentah, Indian pumpi a dinga officer lentah ana hi. Lekha jih minthang ahi. Hiche ma chun history headline a aman ana jih chu hitin ana jih in ahi. Article a topic chu hitin ana jih in, The Kukis in Netaji Army, Forgotten Freedom Story in India. Idang ahi na, Pathen loupina chang. Eipao a sei chun, Indian freedom thusim a hin Netaji Army a freedom fighter a ana pang Kuki ho hi ana kisumil kha tai tina ahi. Eihon gajih uvin tin, crore khat pi jong la jih lou mai thei chu. Ahilouleh, eihon kihol in tin, India mipi het in hiche jih kiti jong la jih lou mai thei chu. Eia kona chu, aman hiche article chu hin jih lou ham. Meitei ho chun kahet khel lou le, seidoh in tia, thusim tampi seidoh dinga mi achoh thu ti thusim jong ahung viral sausau in na. Mi khat mo seiset ding jong chu nom hi, ikidoupi hi jeng vangin na. Seiset thei dia aumna kal um ji chu na. Palen thusoh chu nahet diu ahi. Noise thu tampi dalhah thu chu najah diu ahi na. Nupi ho, pasal ho chu noi akisem uva, sam akisem uva, sepai ho chu tin chu. Chuche Churachandpur le Kangpokpi phut jah dinga nupi ho kigot uva chu tampi pasal jao ding ahi chu na. Hung lit kit ahi ta. Tua hi abana Kangpokpi hung ding ahile pasal ho hi ipi bol diu hitam. Numei ho lei lei sol kol siu chu jo lou diu hitam. Amaho hin numei hina ho kisem thu uva. Hitia chu gal a kon thu jong kigon ahi. Numei bang bang a um jing u, ahinla vangset umtah chu atah hilou, hia chu kikhel ma dan ahi. Atah hila chu kikhel lou ding ahi na. Alhem kisem a hia chu kigam dan ahi tai. Ahung viral lheh jing in. Hichan geiya chu tahsa physical Pathen sem jong chu, icha lou hela jo kisei ngam chun, kei vang chun, ending vang chu, eiho chunga um ding ahi kati ahi chu. The ending, the solution. Pakai vangin thutah in gal ajo thotho ding ahi. Thutah in pang popo leu hen, Pakai jin eijosah diu ahi ti katahsan. Eihon vang jo bol pou te kati ahi na. Khatvei kahoubunga thu kasei a chun, tunia hi kasei nom chu thil dang ahipoi. Gal ahitan, houbung ga hin. Ahilouleh convention, KBC convention sunga jong kitah tah in um uvite kati. Athupi pen kasa. Sum le pai chunga jong hin kitah tah in um popo hite. Thu aboi tan, audit jong khat a che lou ding ahi ti mana chu nop nop bol ding kiti ho chu. Ei le ei vangsetna lou, nam pumpi vangsetna ding chu. ITLF, CoTU, aumdan chu kati hi. Finance tampi hi suhchat vei lou ding kati hi. Ajeh chu kitah tah a itoh ding le Pathen in akitah ho chu galjona ape chu na. Be faithful in God. God can do something. Pathen a chu kitah tah a bol le Pathen in thil abol thei chu. Thil khat abol ding chu. Pu le pa te chu Pathen helou vang uva chu, kitah tah a pan pan nauva chu, netai sepai a jong chu, kitah tah a pan jeh uva chu, tuna history a hi, Kukite min tampi jao chu le em. Aman hiche Balachandran Singh lekha jihna chun, Manipur State Freedom Fighter min kijihna lah chun, mi 148 lah chun, Kukite hi the single majority ahiuvin, mi 78 Kuki ahi ati chu. Manipur gam a Indian gam huhna dinga freedom fighter chu mi 148 min kitahdoh lah ahin, Kukite hi achang seh seh min 78 aphai ti chu. Aumsa hin aman athah jeh lou ahi na. Aumsa hin aman athah jeh lou. India has forgotten us. Pathen, India mite ho hin ana sumil ahitan ahi. Hichun tunia hin Mordecai a thilpha bol kisel bang banga chu, Kukite thilpha bol jong hi India sunga hin kisel bang hidem ti katahsan ahi. That God can do something. Hichun tunia hin, hiche article jih minthang thang tah ho, tengle journalist minthang thang tah ho hin, foreign le eiti vang uva chu, Kanan Thapar jong nom lou hel chu na, nom lou dan dan chu, alu api jing ahi. Major Bansar in jong, anom lou dan dan chu, ahi mong mong poi ti jing chu, eihon sum ipe u jong hilou chu, siki jong kipe lou. Ahia chu, adih pa chu mi pan lou mai chu na. Let us be faithful in God na. Tunia hin Christian hi masanga nu le pa te bon chu, gal abol diu le kitah uva le tuna hin, gal ibol tauvin. Let's be faithful na. Kitah u hite ti hi kasei nom ahi. Kitah u hite na. Kakipana lentah chu KSO hon drugs hin kham u hi kakipana len pen ahin. Galjona dinga ki khat ahi kati chu. Galjona dinga tu chunga drugs drive in bol uva, kani le jouse in sumang u hi, thingnoi ho toh kitho uva hi. Apha na pha hi, janin KSO pa toh kakihou le, guhthim a bol jong hung nalai jin, upai kanei pouvin thingnoi ho toh kache uvin tuin keima kou tauve ti chu Pathen thangvah in. Praise the Lord. Nakipah lou ham? Nanghon nakivat diu, alim nan kilah diu, keima nahung thah diu ahi ati uve ti chu. KSO nang akavat talou ding tina ahi chu. Hitobanga chu be faithful, ibol jouse uva hi faithful hi diu ahi. Hia chu hiche Vipala Balachandran Singh jong alekha jihna hitia ana jih chu tunia hin, the Kuki Netaji Many are forgotten the freedom history, freedom story. Tunia hin avela India hi neigel doh kit nau ti kasei. India hin hiche ho hi freedom fighter a pang ahiuve ti hi reminder ahin bolsah ahi. Anoiya chun vele chun hiche article comment tamtah dan chu. Comment ho chu isim le meilhei ho ngen chang very bad comment tampi abol uvin. Ahinla, hiche ho lah chun kol ho khat chun, the truth can reveal history. Ati chu, adih pa chu thusim in ale jui ahi ati chu. Eiho, eimi ho chu kipah lou chu. That's true, that's true bou kiti. Ahinla, mainland India ho khat mama chun, hiche thusim dih pa chun thusim in ale jui ahi ati pi ahi. Hia chun tunia hin hiche lai mun a hin aki-im ho chu tunia hi Pakai Pathen in eiho taona jal a hin phondoh ding ahi. Hiche lai mun a hi sopi deitah te ho, igel diuva ding kasan chu, Mordecai in thilpha lengpa dinga ana bol lekha kijih lutna chu kisel mang ahitai. Akisel mang vang chun, hiva chun Esther in amite koma hin ipi asei jem, nangho jong ni thum taovun, kei jong kasote toh ni thum katao ding ahi. Chujou tengle keima lengpa koma galut ding kati ti chu ana. Hiche jat a lengpa imut thei chu, mutsah theilou chu, ima dang hilouvin Pathen thilbol theina ahi. A imut theilou le hiche thusim jong chu geldoh lou ding tina ahi chu ana. A imut theilou le chu thusim chu geldoh chu. Hiche thusim ageldoh jeh a chu Mordecai a, athilpha bol, Bigthan le Teres, migilou teni thilbol jong chu Pathen thilgon chu hilou um na. Bigthan le Teres jong chu Mordecai a mit tih keiya amu hon chu, Mordecai a chun gel le, Vo Pakai, nanga dinga kitah tah kaum a, Ahasuerus lengpa Pathen noiya kakun lou a, hiche jeh a kanam mite jouse kithat gam ding dan nangin ipi nabol ham ati mai thei chu. God can do something. Hilai a Pathen in ahin heitoh lele pa hi thil kidang ahi. Hia chun Pakai Pathen in Mordecai a chu khangding pon akisil a, chutia chu lengpa masanga um a chun avet da dinga chu Bigthan le Teres ana koi kit ahi chu. Bigthan le Teres apil hon tih kei lengpa chunga chu. Hia chu amit hon ati kei jeh a chu. Ahia chu amit hon ati chu ikeitoh ingaito ahile, hiche teni jong khu lengpa masanga kiphin a, an ngol a, Mordecai a tah chu lengpa respond abol ding, hiche teni khun ipi bol ham iti mai thei chu. Vetdasah chu Pathen ahi. Bigthan le Teres vetdana lungthim in pendohsah chu Pathen ahi kati chu. Tunia hi Kuki te vetdasahna lungthim birenpi jong chu Pathen chu le. Freedom movement lah a hahpen chu Kuki te a dinga Imphal khopi dalhah ding chu. Ahahpen chu. Ahi chu miching jouse a, mi ho jouse a. Thinglhang a koima chen nom lou. Phai sung dalha uvin. Eihon separate administration delou ti kiti le eiho kitha gam diu chu. Lou. Ahinla, Meitei te, Pu Biren in hin vetda uva ahile, ada cham lou a dalha le kichai jing ahi chu. Ada cham lou a hin dalha uva ahile, tunia hin separate administration in seidoh thei chu. Chi masanga chu UPF le KNO jong chun adang sei ding ahet hon lou phat a chu thei poi. Within the state a solution bol ding. State sunga hi solution bol ding ahi. Manipur state sunga hi territorial council khat semdoh a. Hilai a chu hithei dan dan a kivaipoh ding ahitai. Movements kum 20, 30 bol vang uva chu lungmong dong hitan ahi na. Hiche solution ding pa, neocha solution ding pa hi, achaina pen a hin, tunia hin, vetdana lungthim Meitei ten hin nei tauvin. Vetda ding ihi naisai lou piu chu. Hia chun hiche sohte in lengpa vetdana ding lungthim kiti thu um ngai lou chu. Ahitia history a, biblical history a jong ana um kha poi. Hichu vetdana lungthim in pe jong chu Pathen ahi ti kaseidoh nom ahi. Tunia hi, ilunghan tah uva vetdana lungthim pe a jong chu Pathen chu na. Second Tuesday nia kikhop uva chun Pu Tuiang Vaichong Haosapu in, Biren chunga kipa thusei a iche diu ahi. Biren chunga kipa thusei a iche diu ahi, ti kasa chu. Ajeh chu aman in sugom tauvin. Thinglhang hi khopi, thinglhang lah hin cheng tauvin. Kilungkhatna jong ahung um tai. Thakhat jong ihung ding khom thei tauvin. Tuin gamtum jong idel thei tauvin. Mu hih jong leu hen. Gamtum idel thei seh seh jong ihung phadah pha. Dih ahi chu na. Mu jong imu diu ahi. Hichun hiche lai muda na lungthim bithah le teni sim gong jong chu Pathen ahi ti sumil lou ding ahi. Hichun tunia vetdan na lungthim hung lut ho jong khu ilunghanpi lou ding chu God can do something. Pathen in eiho dinga thil khat ahin bol ding ahi. Hiche Pathen in thil khat ahin bol theina dinga, ahilouleh separate administration eipeh theina diu, ahilouleh Pathen in thil khat eipeh na diu a vang chun thil dang hi ima hin kinepna kanei poi. That's only God. Pathen ama bouvin eipeh diu ahi. Gal kipat til a chun, thu chom chom aging in tun vang igin u jong khat ahi tan. Separate administration bou aging tan. Aban teng le hin, masang laiya khat a um thei lou ho jong chu tunin khat in akium thei tan. Kangpokpi District pumpi pastor kiloikhomna jong um kha lou ahi chu. That is the history. Pastor kahi vang uva chu kati e. Ti Baptist a kaum vang uva TPO le KBC ho jong kakaikhom kha lou pi chu. For me, this is the first time. Chu kei a dinga masapen ahi chu. Ka Baptist chan khompi vang a chu. Ahile tu hi ipi um tam tile, Kangpokpi pumpi pastor jouse hi church jouse a kataokhom u chu. That's a unity na. Hichun kataokhom uvin nang chu chi kei khu chi chi. Imacha um talou ahi. Kabon uva kataokhom u chu tin lha jing ahi chu. God can do something. Na, Pathen in thil abol ahi. Masang lai chun hiti ho jong chun um behseh poi. Kangpokpi Town Church Fellowship in khopi khat a um ho jong chu kakiha lungkhat behseh lou. Tua hi kakilungkhat dan dan a chu separate administration tao ding le mitlhi lom chut chut a pastor tao thei chu. Hichun Pathen in eiho lah a hin vetdan a lungthim in eineisah pau hin, tunia eiho dinga kilungkhatna Pathen asem ahi. Bithah le teni jeh a chu, hiche thusim lui kipohdohna thei pa chu, Mordecai a thusim lui kipohdohna thei pa chu hung sohdoh ahi jeh a chun, hichun Pathen ithangvah diu ahi kati ahi. Hichun tunia min eivetda jeh in jong lungneo pou hite. Gam le go tampi dalha le lungneo pou hite. Pathen in asohsah ho hi ajeh um cheh ahi. Thil khat vang chu achaina Pathen in solution eipeh diu ahi ti kasei nom ahi. Tuin eiho dingin Pathen in lampi ahin gong in, aban ban in ahung che na hile, India a mi hetthei tahtah hon jong Kuki chu ipi ham ti chu ahin seidoh thei tauvin ahi. Jani langa chu UN Human Rights meeting a thusoh ho jong chu nahet diu katahsan in. UN Human Rights a thusoh ho jong chu ipi ahile, Pathen in vang eidinpi uve ti hi akipuchen in Pathen kathangvah in ahi. Hichun achaina lama hin, tunia hin mipite ho kasei nom chu ipi ham tile, tunia hin kei phat a hin, kei hoilai muna kadin jongle separate administration a itao diu ahi ti kasei ahi. Hichun ahi uva ti jeh a chu kasei ham tile, Hannah taona chu kageldoh ahi. Hannah naoneina dinga chu mu phut phut jeng min angol ahisah. Separate administration a dingin tao utin min angol in eigel u hen kati chu. Lamlen la jong tao uvin, lamlen taona jong ibol uvin a. Dukan a thil nacho jongle Pakai, tunia chilai muna thil kacho hi. Mi gamsung hilou a, keima gamsung hisah in iti thei ngai chu em. In khat a ichen jongle Pakai, tunia hiche a kachen hi, Kukite gam separate administration kathum pau hi, lolhinna kagamsunga kachen ahi in iti thei ngai chu. Maicham isem jongle Pakai, hiche maicham kasem u hi, keiho dinga gamtum kivaipohna kagamsunga kasem u hi in iti thei diu chu. Hichun hiche Hannah jong chu, hiti tobanga chu min thempupa jengin jong, Eli thempu lenpen pa jengin jong angol ahisah ahi. Numei ngol ahisah ahi. Ahinla numeinun Pakai a dinga tao jing jing ahi. Tunia hiche gam khat Pathen in eipeh theina diuva hin, kei vang thil dangin kakinem poi. Pathen in apeh, akihoupi ding Pathen in apeh aum nai. Hichun ineisun u chu tunia hin spokesperson teni Doctor Seilen ahi, tengle Aaron Kipgen hi, amani chu toga, UPF le KNO lead chu hinai. Ahilouleh, pastor ho, reverend ho jong, Pathen in apeh thempu hina jong taonau vin te kati. Ahilouleh, KNT lamkai ho jong taonau vin te kati. Mi jouse taonau vin te kati. Ahinla kei kakinepna chu thil dang ahipoi. Hichun ichih jeh u, ithip jeh u hilouvin. Ahilouleh, thil dang tampi um jeh jong hilouvin. Tunia hin, Pakai jini thusim ho aluisa. Gam tumin aneisa u, ahilouleh gam Pathen in rat in apehsa ho. Holdoh kit na ding le gam tumin anei theina diuva hin, taona hi athupi pen ahi ti. Vision tampi nei jeh in jong gam tum kimu dih pon. Gaothu tampi sei jeh in jong gam tum dih pon te na. Ahilouleh spokesperson teni achih jeh in jong gam tum dih pon te. Ahilouleh mi pastor ho, reverend ho, akhut anap den a. Ahilouleh spirit administration chunga khut angap tau ding jong gam tum dih pon. Ahinla Pakai lunglhaina, mitlhi louna nunau chapang ho. Mol le lhang tina, ihen honna tina, ilou lhona, ithingpona, ituk ibazar kaina, pan dukan itouna jinga jong Pakai, gam tum neipeh uvin tia, Hannah tao banga itao uva, Esther tao banga itao uva, ahilou ahile, Mordecai a thu banga itho teng uleh, Pakai jong gam tum chu eipeh ahi. Yes, tunia hiche taona thu hi kasei tao. Tunia KNT hi, anom e tia namu uvem? Kana jai. KNT a kichen anom e. Lasa jong anom e. Pathen ho jong anom e ti. Ahin anom a chu kichai ding vang kanom poi. Anom mai mai a kichai lou ding. Pakai a dinga ga khat hung doh theina ding. Pakai a dinga thil khat pen doh theina dinga Pathen koma kineosah uma itao ding. Hichun Pakai lainatpi thei nam ihi theina diuva itao diu ahi. Pakai ngailut theina nam ihi theina dia itao diu ahi. Hichun Pathen lunghin pai, pai, pai kha ding ahi. Hichu point number one. Tao ahi. Aban teng le gam tum muna dinga hi. Imilui u ipai lhau ngai jing ti kasei. Israel te chu Egypt gam a kona hung doh uva, kum ijat lut ding chu kum ijat ajot uvam ihet sa uve. Ni ijat lut ding chu kum ijat ajot uvam? Ni 40 na. Kum ijat lut ding? Nu ti hon sei ti mo. Ha? Kum ijat lut ding? Kum 40 lut ding ti chu la na. Ahile gamthip a chun milui jouse kichai tai ti chu. Why? Ipi jeh a ham? Milui ho chun amihina apai lou jeh u ahi. Amihina Egypt gam a, Egypt pathen ahou nau, doi pathen ahou nau, lungthim phalou, corruption. Adihlou bol, aphalou bol, toltha lungthim, ahilou le anxiety jon lungthim, kilou lungthim jouse, anei pum pum uva gam chu alut teng ule, amaho kitha chimit kit diu ahitai. Hiche kitha chimit diu chu Pakai Pathen dinga lainat um pen tai kit ding ahi. Tunin separate administration ithum uve. Tu condition a ilut ule kitha gam diu ahi chu. Pathen delay abol chu. Seitao mi mo ma chu Pathen delay abol chu. Hijeh chun Pakai Pathen in hiche gam tum eipeh loi theina diuva chu eiho pumpi a kisuhtheng u ngai. Ipumpi a kisuhtheng u ngai. Chonset lungthim chu ipailhah u ngai chu na. Changkei ngailutna jong ipailhah u ngai. Doi pathen tahsan jong ipailhah u ngai. Christian hi vang uva tunia hin atamjo hi milim masanga kona tampi nom diu katahsan e, tamdam mo tengle, chilai pa khu cheng katin kakithoisah inge, ahiloule Pangal pa kijansah inge, Nepali pa kijansah inge. Nepali pa kijansah le kanatna seile tampi seidoh e, katahsan mong mong e, ti kin nong kaseile tampi kaseidoh e dem. Mihem a chalpang vele hinkho tamtah kiseidoh chu le. Nang hi Satan in namat hi chu nahet lou chu ne. Nakihung be jing tin, nakimu thingkul kilep intin, aban le namang hel intin tile, hoiya chu hinkho lunggel ma ham amang pha di chu. Hoi, Pu Sulal kidong jongle, hapta khat le khatvei tei kamang ase ti ti chu. Namang jong nop pon tin ati le di di jeng. Na, hilou. Hichun na thingkul hung kilep ding kisa na tin, hichun abang kom le, min nahin del tabang gel na tin, tile kinei soh kei ahi chu chu mihing in. Kei jong jana hi, houbung mipi ho vila kache kahung kile ji ding le, abang kom le, kati kalunga mi hung kati ji chu kavale le koima umlou. Hiche ho chu sei le, hiche pa hi ti mong mong e, khatvei kache le kalunga mi khat hung toh kilou ve kiti chu. Hiche pa tabang a sei di di kei, hung tao kit hung kasei le tampi ti de chu. Hiche ni ti kho, Christian hilou ho koma chia, kitaosah le hung tao hite kati chu, ajeh chu Pathen in gam thah eipeh diu. Gam nom tah eipeh diu ahi ti tahsan uva ahi. Hiche gam chu ilut theina dinga chu, Pakai Pathen anga ikisutheng ngai kati ahi. Kisutheng lam pum pum a tu lungthim ikan vai le, nom ve ta. Nom di chu na. Keiho chu langa kachen diu e, keiho kum. Keiho chu langa kachen diu e, keiho inko. Koima nei chu thei pouve nati. Pathen in amu chu le, amu chu Egypt gam a pat a hung doh uva chu. Akichom ngailu doh, aphung ngailu doh, ahilou le abi abi a ngailu doh, hijeh a chu. Khonung le poi kha kha vinte ti phat a chu. Canaan gam a lhun jing uva gam ahoppi nalai chu. Ajeh chu mi thah ho jong chu hiche lungthim chu nei kha. Chen bol bol ding ape chu. Tuna hiche lungthim jouse ipailhah diu ahi. Hichun thingnoi hon jong gam le go dan jeh a chu galmi ahilou le. Min gal a in bol tah jeh a chu, ki defense na mi thah ding chu, langkhat a sei dinga chu, thilse behseh a ina seilou ahinla, ilungthim mong mong ahi, mi khat panna beh a toltha lungthim, ahilou le thil neocha cha toltha lungthim jong pailhah ngai chu gam loi chu na. Civil in jong, chutia chu, Government officer hon jong corruption pailhah ngai. Aban tin houna tong hon jong adih a natong ngai. Lhah theina ding le, ahilou le aphatna ding dinga hi Pathen houlouvin adih seiya Pathen lunglam hon lhah ahi. Hiche teng chule Pakai lunghen a hiche lama gam jong chu Pathen in eipeh ding ahi ti kasei nom e. Hiche a chu Canaan gam lutna dinga chu ni 40 lut ding chu kum 40 lut ahi. God want to clean it. Israelite. Pathen in clean abol nung chu Israel mite ahi. God can do something. Pathen in eiho dinga thil kidang abol ding nom le, ei le, ei jong Pathen a ikisutheng ding ti kasei nom ahi, kasei jo tan. Hijeh chun tunia hin, nu nao chapang ho se kei taona, numei chapang ol pen taona, miching pen taona, ahilou le, abubak thim taona ti tao tina. Pakai le lei seithei pa taona jong Pathen in thupi tah a ngai sa. Aban tin miching penpen in Pakai, gam neipeh uvin ati jong Pathen thupi tah a ngai. Hiche jouse jong kigop khom a taona jouse jong kisuto teng le gam thum chu imu diu ahi. Aban tin ahile, hiche chonchan ho jouse, aphalou jouse chu ikhel teng ule, Pathen in nailam cha koi chu ahin, gamla tah koi chu ahin khel nai ding ahi. Hijeh chun nailam tah hin koipi diu chuteng chule, Pakai Pathen in phatthei eiboh nau Canaan gam, gamtheng kivaihomna tung chu imu thei uve ti hi. Tunia hiche point ni chu kasei nom ahi, Pathen in athu phatthei boh tahen. Itaona dima hin kadei chu, tunia hin separate administration a dinga itao kit diu ahi. Kaloi pastor ho khun pastor ho khu athu sei khu poi separate administration ahi. Taona lamkai a pan jong le chu ibolsah le aphai. Asei le ngai mong mong e ti ahi. Atah mong mong a jong chu kabal dan ahi na. Ajeh chu ikikhen dan u hi kaven, gam tumi neilou le hin, khonung le tute u iti ding ham ti pa u hi ka vision ahi. Hijeh chun nam khat hi a mi khonung a mong jong lou. Hijeh chun tunia hin Pakai koma itao diu chu hiche ahi. Thusim geldoh theina. Ithusim hung min het theina. Mordecai a phat lai geldoh hitin. Hannah taona geldoh hitin. Pathen koma itao diu ahi. Hichun itao diu hi ikiphi jep uvin. Ihithei dan dan in Pathen koma hin dilsuh tin taona diu chu tin. Itaona diu chu tunia hin point ni kahin pe. separate administration, kivaihomna tum, gam tum imu theina dinga itao diu khatna chu. Anina chu, tunia political dialogue solution bol dinga ingan sei. KNO le ZUPF lamkai teni na. Adang ho jong chu adang ho hina hijongle, Pu Doctor Seilen le Pu Aaron Kipgen na, amani dinga hin Pathen in agam lhon amanchah theina ding, alei lhon amanchah theina ding, tin athusei lhon government lungthim a lut theina ding, amani ding mong mong jong tao utin. Amani ding itao diu, gam tum inei theina dinga itao diu, chuteni chu ikop khom diu, Pathen koma itao diu. Bochan Jesu min in ding u hitin. Mitching u hitin. Ka lungsung se Paul Lensa hi, isah diuvin ding kasah ding. Ka lungsung se Paul Lensa hi. Amaho sa utin, mitching bou sa utin, isah chai uleh Pathen koma itao diu tao chaina ken kahin bol ding, kei tao khom a lamkaina chaina hi. Ka lungsung se Paul Lensa Tunia KNT Kuki nampi ngailutna jal a hung kalson. Sopipa LS Mangboi in ana sei, tuchunga nampi lah a isah jing jing. Igam hilou ham ichenna gamsung hi? Igam hilou ham ichenna gamsung hi? India miten hibang silou lou eithei lou ham ati. Tuni athah pen kalunga hung ti. O Pakai, chule ipi nau gam hilou ham hiche gam hi? Gamtheng hisah. Hiche ichennau gam hi gam u ahi, tua kona hi hoilama ijam diu ham? Alampi dang jamna ding gam um tapoi. Itihchan gam neilou a i um diu ham? Mite noiya itihchan hinkho iman diu ham? Athah pen gel pha kit u hite. Tuni sun a hin KNT kikhopnau hi Pakai jeh in ipi nau gamsunga hi, i ati le, tunia hin mite, ichan geiya ibol. Igam hilou ham hiche ibolna gamsung hi? Igam hilou ham ichennau gamsung hi Pakai jeh in ipi bola chu tunia hiche gamsunga hi gentheina le mitlhi tampi sohsa. Purpose khat aume, Pakai a dingin. Tunia kamu chu Pakai dinga purpose aume. Hiche Pakai Pathen intervention, godly intervention. Pakai akikum angai tai. Pakai hung kikum angai tai. Pakai Pathen hiche gamsunga hung kikum angai tai. Gam tapuna dinga hi Pakai tailou thil dang aumpoi. Hallelujah. Hiche gam tapu semdohna dinga, separate administration semdohna dinga hin Pakai thaneina angai jin ahi. Godly intervention angai jin ahi. Home Minister pa lungsuchim thei Pathen ahi. Prime Minister pa lungsuchim thei Pathen ahi. Biren lungsutah thei Pathen ahi. Gam tapu dinga thusei them tahtah pe thei Pathen ahi. Hetna sang uva, hoijo, hoijo, seidoh theina Pathen napeh ding ahi. Tuni kilemna thil dang imacha aumpoi, only God, Pathen bou ahi. Pathen in gam eipeh diu ahi, Pathen in gam eitundoh peh diu ahi. Kinemna bou hite, ahithei lou ding Pathen a aumpoi. Pathen masanga chun hithei ponte ti aumpoi. Tunia kona hi, Pathen in gam eipeh diu ahi ti jouse, Jesu min in avel in ding kit ute. Tahsan jouse, gam tuni Pathen in eipeh diu ahi ti tahsan jouse, Jesu min in. Amen. Hallelujah. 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 Pathen in eipeh diu ahi ti jouse, Jesu min in ding u hite. Pathen in gam eipeh diu ahi ti tahsan jouse, Jesu min in ding khom ute kati e. Pathen in gam eipeh diu ahi ti tahsan jouse, ding khom jao te, van lam sang u hite. Hallelujah. Hallelujah. Van lam sanga Pathen koma kasei sei sei dingin Jesu min in kasei. Kasei sei hin sei jun lang, Pathen koma memorandum ipeh diu ahi. Tunia hin, inam mite ho, UPF KNO hon, Prime Minister, Home Minister, Indian Government koma memorandum apeh uva. Tengle, Charter of Demand apeh uva thu ahi. Tunia hin KNT a khom jousen Pathen koma eihon ipeh diu ahi. Pathen in nasan masat ding ahi. Government in nasan masanga Pathen in nasan masat ding ahi. Tunia hin declaration, declaration Pathen koma isap diu ahi. Isap diu chu thu lutah tah sei ding ahipoi. Pakai, gam tum nei Pakai ti ding ahi. Tunia hin vel sagi Pathen, Pakai Pathen number ahi. Isei diuvin Jesu min in kati ahi. Ken, ibonchauvin Pakai koma gam tum thum nei. Samkhom ute kati teng le naho. Pakai gam tum neipe tauvin. Mi jousen asei thei ding ahi. Pakai gam tum nei tan sagi vei sap diu ahi. Hallelujah, samte. Hallelujah. Van lam sang lou um pou hite, sopite. Ajeh chu ikitoh diu kadeisah in na. Kakhut a khamei jong ti pou hite. Van lam ibonchan Jesu min in sap hite. angsunga kahin lhut uvin, kabonchauvin lungkhat tah in kasap khom uvin ahi. Pakai Pathen, gamtum neipe tauvin. Seikhom u hite, Pakai Pathen, gamtum neipe tauvin. Khatvei. Nivei. Thumvei. Livei. Ngavei. Gupvei. Sagivei ha. Hallelujah. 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 Taokhum khat na taona hin nei nge. Pakai, kanam mite hovin aching u thim, nam lamkai ho, central government koma leiset kivaihomna hi nalai jeh in, democracy koma hi jeh in, memorandum apeuvin. Tunin vang Pakai, tuna KMT a hung khom ho jousen na angsunga Pakai, gamtum kathum uve. Jesu minin eihetpi uvin. Jesu minin kathum uve. Recognize neibol tauvin. Recognize neibol tauvin. Neipe tauvin tia Pakai Jesu Christa mina katao u ahi. Bonchan dong taute, Pathen in athu phatthei boh tahen. Tengle Pathen koma memorandum pelut nau kin ho jouse kitup tah in lamkai peh uvin, ama jal in Pathen thangvahna sangtah ipeh uvin, ikipanau khat ve chu thei ni khat. Kipa umin, tuna bana che lhau hitin, taona item hi lamkai ni in lamkai diu ahin, hiche masanga bol ding deisah khat hung umin, program chu ve le hen, program a chun aum pon, hijongle tu le tu hin, CoTU langa lamkai ho jong ilah uva umin, chuteng le achesa nikho, ni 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 thum masanga chun, CoTU defense langa konin volunteer ho training batch thah khat jong athah a kihotna thu ho jong chu news ho a namu diu ahin, hichun tua hi artist hon join la khat in sahpeh diu ahin, hichun kiging uvin lang. Eiho tua speaker pa nahin manpha, igam hilou ham ti U LS Mangboi in asin chu amahon in sahpeh diu ahin. Hiche sunga hin, Luneo ahin, tengle usher ho in, umse ten offering collection khat ana nei khom u tin, hiche chu CoTU hon defense langa manchah ding ham, volunteer langa ho manchah ding ham, phasah dan dan uva manchah diu ahi, neito khomna phat beh khat hi ini nei ding uvin, nu le pa te ho jouse tunia taokhomna hung kalsong ho, nabonchauvin temna kahin nei uvin, igel khel lou diuvin Pakai min temna kahin nei uvin, ahithei ahile adam thei pen a ipi thei jongle, achih nalai ahi ti chu temna kahin nei ahin, hiche hung kichai chai tengle, eiho tunin, CoTU langa konin, defense langa mopo, Defense Secretary Pu Thangminlen, CoTU Defense langa Secretary Pu aman, houlimna phat beh neipeh diu, tengle aman aseina kona jong taona ina man kit diu ahi. Hichu hin tin tun gospel artist ho kahin kou e. Van le van le leiset sema, keiho jouse hi sem uva, ka pau hing jing uva na um he Pa. Na chate ho, nang genthei tah, lengvai tah, hinkho ka man lai tah uva. Mi hijat pi hin, nangma angsunga athom Jesu a nao a soila ka sa uva, chuteng le ka tao thei tah jing na min loupi tah ka thangvah u ahi. O ka Pathen, tuni hin, na chate ho mun chom chom a, atoh ding atham ding genthei lengvai tah a hiche lai mun a hung kalsong a, anei asih ding anchang hin kichoi a, maicham hin choi a, chuteng le tua jong CoTU ho a dinga Pakai, khut lhang thei a nangman tahsa damna neipe uva, lungthim neipe jeh un na min loupi tah ka thangvah u ahi. Hiche khantoh doh thil ho jouse, sum le pai ho, anchang ho jouse, Pakai nangman na lenggam thenga dingin sangin lang. Hiche a kona tahsa le lhagao a kimanchah nauva hi, nangman na punsah a, sum le pai themcha jongle chu na punsah a, akholai cheh a manchah ahi theina dingin nangman phattheiboh in tin ka tao u ahi. Atoh ho jouse Pakai nangman na lhagao in nei phattheiboh uvin lang, chuteng le malama hiche ho sanga hoijo le khojo na kin bol jom thei dingin nangman phatthei neiboh tauvin tin, chonset thina kam lai tah uva thisan man lhut a i lhatdoh pau ka Pakai Jesu Christa mina ka tao u ahi. Amen. Kipa umin, Pastor pa jal in Pathen thangvahna ipe uve. Tun kahin sei bangin, eiho CoTU langa kona Defence Secretary Pu Thangminlen phatna pe ute. Amasan, tunia hung kikhom, Pakai a jachat ka pa te dol, ka u te dol, ka pu te dol, ka jana kahin pe in. Chule tuni khoa hung kikhom, nu te dol, loi te dol, u te dol, ho jouse jong ka jana kahin pe in. Tuni khoa KMT taokhomna a, taokhomna um ding ahi, ati pau chu kei chun kana hepha pon. Loi lamkai ho, CoTU ho, CoTU langa lamkai, Chairman Secretary pa chu um thei hon lou jeh chun, nang nai a um hi, ana che in ahin ti le, koi jong chu kahung kigo man pon. Kahung ngal tah jeh in, CoTU kiti hi Committee on Tribal Unity tia hi, gal hung kipat jou a hi, gal lamkai ding, district sunga gal lamkai dinga ina sem u ahi. Chea hung kisem masang hin, phu le louva, First MR, Second MR, CRPF, mun tina, phai a i u nao, i sopi ho ahung um le, amaho phudoh na ding ahin, ni ijat ham jen i boi uvin ahile, asuh asah jong kium thei poi. Hiche jou ahin, Core Committee akiti uvin, chomkhat jouvin, Committee on Tribal Unity tia hi ahin minsah nau hi, vai jong ahung hi. Hiche ahin, Chairman hi ahile, Thanglen ahin, Secretary hi Lamlun ahin, tunin amani um thei hon pon. Kei hi kahile, Vailunga chu kivaihomna lou akhoh jeh chun defence lang mona po ding ahi tiu le, a volunteer lang themkhat chu kavetsuh u ahin. Hijeh hin CoTU kiti phat le gal lamkai dinga kisem, district sung uva ahi jeh hin, tohkhel tamtah, bolkhel tamtah jong um intin. Atohkhel abolkhel ho jong hi, amaho thu jong hi behseh lou maithei. Tu, for example hin la kiseisa uvin lang le, gari alhai tapon. Gari lhaisah lou vangin gari alhai in. Hiti ho tabang mipi boina tamtah hi aumin. Milong hon ka gari nalhaisah lou le ta counter blockade eibol khum kit u le, a milong ho toh jong tu le tu a kival thei lou, gal ni nei ding jong hithei lou. Hiche jeh hin mipi lunglhai louna tampi hi, CoTU lamkai hon jong abol lou aumin, chuche chu amaho nop jeh jong hipon tin. Amahon jong mipi ding gel mama chu abol jiu ahin. Ahinla chuche chu mipi dinga douna um hi kit kiti ho tabang hi, hiti tabang thilsoh hi tampi um jeh hin. Mi jouse koma la hiche ho thu chu kisei thei ji pon. Hitabang boina ho jong hi, CoTU ho lamkai ho mitmona tampi um jongle mipi ho hi, a CoTU lamkai ho chu mipi ding gelna mama decision ala kit ji ahi jeh hin. Hiche ho hi thinlelna um jongle taona iha kop mai diu ahi jengin. CoTU lam chungchang thu chu kei lamkaina jong ahilou jeh hin kaha sei thei pon. Volunteer lang hi themkhat kamopohna hi toh kilhonin themkhat sei le. Gal chomkhat ahung che jou hin mun li mun nga hin training ibol uvin ahile, volunteer hi training bol hi chu val bep hi ahung um in. Hiche jong hi akiphaseh tai, hiche ho gunhom, Hiche gamgi lah ga ding ahin, alhingthou tai kiti le. I umchan i vet ji le, tuni bon taona kahung jao le, kalung alen jeh in, i umchan i kavet ji ahile. Separate administration ti vang kanui hung ja ji e, khat ve le kei hi. Tuni koi ipi ti tam ti le, thu ahung nom jep tan. Sikul hung kai thei tauvin ahile. Volunteer 600 val na bei kiti le kajou, in 150 active um ahi. Tunia 150 active um ho hi, i vet na ahile, a inchen lou chi hi kinei tamjo hi. Anei dom jouse school kakai te hi, ipi kabol le, tua gampam a che soh keu le, tunia gam ngai dalhah u hi. Frontline a um ho hi, anei lou keu se, mi lhom cha khat um ahi ta. Hiche hin, ahile tuhin i galmin deu kibol hesoh kei uvin, masang in hon hon in ahung kitol uvin, tun chu kabol tapouvin. Ahile thu kija chu atah jong ahin. Kolgam a Meitei thingnoi um ho hi atamjo hi thal polut louva hung lut gam u ahitan. Phai sunga hi thal ning chet a um ahi. Sepai ho aladoh seh seh jong 6000 lah a hi 5000 beh um nalai ahi. Thal 5000 nei gamvah kiti chu LTTA te jong hiche a hi anei lou maithei ahi. Ahile, duty a isol ho hi training bei a apan ding hung den jeng ahi jeh in, training a dingin angailu akhohsah kadon uva ahile, jan hi vel a chun mi 66 bou hung doh in. Ahi pi jongle 66 jongle akhoh poi. Tam le lhom thupi poi kati uvin tutu hon training hi kabol lai tau ahi. Tuni chu lai a che dinga chu kaga kigot le loi hon langa kina chu in nan si uva langa kahung pai ahi. I vet na ahile, akho akho a duty in sol ho jong hi job thagon dan dan in, ahan lang lang gal hung um hen lang hile, ajam di jong helou ding, apan di jong helou ding, an duty dinga in sol kit uvin. Akho a ho jong hi. I vet, tuni kho a hi, houbung lamkai ho le nu le pa te ho taona jal a hi, i bit bit u hin, i kivaipoh uva khu bitna ho i hilou u hi. Imutna ho jong jilou u hi. Ahile, adeh in hiche lamkai a hin firing tamna hi Phaileng lah ahi. Phaileng lah khun, Phaileng lah beh khun train volunteer ho koi ute kati uvin, train ho hi kahin lukhop u le chu kasei tan, mi 600 val training kibol chu bei ahi ta chu. 150 vel um in amaho khu, Kangpokpi area, Keithelmanbi, Sapormeina, Saitu area tin kakilhahsah uvin. Ahile, ami khu kakou jiu le, area khat a hi 50, 60 kikah hung ji chu, last a kilheh uva 30 lhinglou hung kit u ta chu. Ahile mun langa commander pa mi hin hol be, mi hin hol be, nati jiuva chu mi chu la nam thu jong kimang thei talou. Min kachapa chu class 10 sim, 11 sim, school kaisah taute ti nam thu a kitu thei lou ahi. Minu mipa cha hung thum ho koma chu, hepa, henu hepa school kai chapa hin kipui tan, ahinla gel in. Nei dalha soh kei le kon gam i nga diu ham. Tui le kasim phat ham, gam hu phat ham kati le. Numo sa thim nong sum ne vang a hung jouse chu koima ki, ipoi nam phu a jong koima ki detail pon. Ahinla, tu hi lekha sim diu ham, gal do diu ham, asei lam lang chu dih soh kei le. Keiho jong hi katalang den gam tauvin. Ipi jong le, pate ho, houbung lamkai ho, nute pate ho chun, frontline ho a dinga jong chu taona nahin ha man lou ahile. Eiho khu kisotpi thei kipoi kiti le, nalung neo val gel uvin natin. I kimanchah u hi. Pathen pa jong lunglhai tahih in tin. Ti ham, mi toh ga kiti pa le ven. Churachandpur lamkai a khun voluntary kiti jong le, voluntary mong mong aum in. Eiho langa hi, apoh keh thei, ipi ipi sem thei ho jong. Churachandpur a khu voluntary a bol. Chu eiho langa chu voluntary kimu lou chu thil sem thei jong. Tua gal kipat til hin volunteer ni thangtom husa ni mi atan in. Meichang meilou ava in, tun meichang meilou um kit phat mi ahung khom kit in. Ipi jong le hin, i geltoh chan ahile chun, asunga chu i um ahile chun, lungkham jong um ji, khatvei vei le chun, gollhang chapa hung thanop kit phat le chun thanop lou um kit ji, ahi jin, ipi le. Taona a hi i hat tel lou ahile, i gollhang ho jong hi. Ni lha li ahung val phat na thase hoi hoi mo thei hilou. Ahile volunteer phat se ahung jong heu, ei sum hol kit a, kanu damlou, kapa damlou, ati kit le, nei sol lou, ati lou, atiu le, jong chu ahai mo kit. Ahile kithopina pe ding ti jong le chun asum jong hung dih kit lou, kipe jou dih kit lou. Ahi chu gal hung kipat u le, tu hi ti jouse hi, Agal jam lou, jam lou jong kibah u ahitan tua i dinmun hi. Ana nei dom se ho hi, meichang meilou cho ding ati uva, golhang hon adon kit u le, amaho jong tua hi boi gam ta. Tua hi ajam jong, ajam lou jong kibang thim a um le mi hi. Namphu jong kibol thei lou. Ahile mi jouse hi achol nung ahi phat na hin, mi jouse hi alung chom kit ta chu, ei jong, mi jong, koi jong. Ami jouse hi pia, alel val phat le, polel val tam kiti a kibol in. I kihoupi pa jong, ei jong, mi jong, koi jong, kichom ngam talou khat in aum jin. Hiche ho jong hi, kihetkhelna ho umna lou dinga hi. Tunia ho lamkai ho le, nu le pa te ho. Taona manga pang jing ho in thahat tah taona nahin man jong jing lou uva ahile. Eiho, kisei phat le, eiho propaganda a vang hi mai, imu lou piu ahi e. Asei tan, separate administration muna dinga jong chun, keiho in separate administration jong kahet pha lou ahi ti thu hi. Iti le gamgi chu hu tiu ham bou kiboipi ahi. I gamgi khu inchan inchan uva le separate administration chu mu jong le hen ami ana um lou mai thei ahi si. Gamgi hu di bou hi kaboipi, separate administration jong kahet pha lou ahi ti keiho department ho hi. Tile pate ho, pastor ho, ho lamkai ho, hatah a nahung tauva. I volunteer ho jong thahatna nei uva, akipedoh hung tam a, golhang thahat lai cheng jong, lamkai ho, hitin nabol uve, kati le kei katha ase tai tia nu loi jong aum da pon. Kivaihomna khat ahi ta, hichun achun kasei tan. CoTU leadership jong chun abol khel jong chu, nam interest a abol khel mai thei. Ama personal interest jong hilou mai thei. Ti tabang thil aum ji le, chikah la langa volunteer thaset, langa mipi a thaset le. Isei tauvin, milong a chu eikha tah tah uva le chun, genthei chu mipi kiti chu. Hiti ho tabang hi aum ji jin, thil hi ano pha lha jing jin. Hiche ho kihet thim tona um a, i volunteer ho, mipi seh seh thase pon. Mol chung la pat gari a, gari hai le kei vang kahung kile ti jong um chu. Akhoh dan dan chu, ahil thim ti jong kihe ji lou hi. I volunteer ho. Chule, chai naote ho jong. Gam le go ngailutna. Hiche lai hi dalhah uva ahile. Gamdang a i gam uva chu, ei khat le ni service bol u tin ipi bol jong leu hen. Ipi a jong chu, ihin lou jong chu, um behseh lou ding ahi. Mipi hijat chu, gamdang a kon jong eivah tiu ham. Igel a lungdon um tah ahi. Chua chu ithi le ithi chai jeng diu. Ihin le phate hin diu ti hi, mipi lungsunga um lou le. Anei dom sese potdoh, potdoh le genthei ho hin. Achaina le volunteer ho jong ho. Hung boi jiu ta chu, kei keu se, kei keu se, ama ho la che lou ta ti jiu le. Hiti ho tabang. Nophah ne, thil neo neo a ding a kaboina ho hi. Eiho le eiho kisol thei lou thil tampi hung um ji ji hin. Ho lamkai, ho Pakai a jachat um pate ho hi hin. Pute dol nute ho, tao ho hin. Phatecha a front line a ding ahi. Volunteer ho, tha kidona ding le, akipedoh tamna ding ahi, taona nahin man jing diu ahi ti chu. Achaina, pate ho le mipite ho koma kataona tante kakipah e. Ama hung houlimna sunga chun taona jong nanei diuvin, report kahin bol uvin. Chuteng le tua houlimna sunga lhaset um tah kiti hen lang hile. Keihon SA lang hi kahet uvin. SA hi mu jou uva jong gamgi dunga hi in um nalai diu hinam ti ho. Houlimna sei chu gel a hile. Eiho Kangpokpi lang, Lamlenpang lang seh ahipon, Saikul lang a jong nasatah in hiche boina hi aumin. Tuni jong kachate kakihouna uva chun, He pu, kachapa natong a kasol lou le boi tai ti khat ahin sei. Tuhin gampam a natong a che phat ahipoi. Ipacha a gamgi boipi phat ahi kati. Nache thei lou diu ahi kati kakha. Hitia achate jouse sol uva, apa ho, tehse ho, gamgi a lou thei lou a, duty a hung ho chu thusim tampi aum in ahi. Hijeh chun tunia hi, igam ihu diu ham, gampam a lhai lhai diu ham, natong a iche diu ham, ikihinsol diu, tua lamkai pun ahin sei chu gavena hile. Amahon ken ka insung kavah ahin, sum hol la kanei tapon, kache lou ding kati jong ti jong chu lamkai dinga chu adol lou jing lou hi. Chea chu hol jousen tua hi kitho uva, ipi bol thei um am, South India la Christian ho hichan geiya ingailu uva, thil le lo ni na ya nan pohpi u tam na hi ho dinga. Eihon khulam idel del kit uva, natong dinga iche pau hi tu hi, kei vangin natong a che phat ahi tapoi. Igamgi iti huh diu ham. Iti i ven bet del uva, Meitei in ahin tohpha jou a, gampam a che ho, hung kile te hoilang a sung te. Ka khu ka veng ta hoilang an bol ding ham. I lungkham um ta. Hia tu hi i thi pha ni. I gam uva i thisan u lon pha ni. Hia i taona pang ho dong thasan lou a pan ding. Tua Defense Secretary pu nan sei ho jouse chu. Pu ne um ta ahi na. Tu pha ni. Nu le pa te ho chapa nei ho na. Pu hang hon. Lungneo pha ni pu. Tu hi phateccha i gam le nam a dinga pan lang pha ni chu. Ama nan seina bana jong kapohnat nei thu chan khat kan sei hitin, hichan chu hitin kipa amen. Tuna bana chelhah diu hitan, tua hi taona langa nalut tau hitin, taona item hi, ni amin lamkai hi, tua hi khat amasa dingin Miss Anem Haokip, KBC ex Women Secretary, ama hi phat hin pe nom uvin, ama hin nam sunga revival, nam pumpiu, Pathen halna hung pe thei dinga ama lamkai diu hin, tuna ama phat na pe te. Sun pha eipeu Pa Pathen thangvah in um hen lang. Amen. Kipa umin speaker pa in Pathen thu tilkhouna nasatah, ihet lou tamtah, i history ho, i chanchin ho helou, tulai khangthah lekha sim hon henan tin, lekha sim lou tamtah in ihet talou ho, tunia thahbeh a in potdoh peh uva eiho jong, ipi ham ilungthim uva thil tamtah ihet doh diu katahsan in kipa um kasah in. Hijeh chun tulai hin ajo a Defense Secretary pa in asei bangin, mihem ibonchauva iboi gam ahitai. Agaljam jong, ajam lou jong, iboi u chu ahin. Hijeh chun lungthim hi mi jouse kinohphah gam ahi. Hijeh chun taona item a ilut masang uvin, tunia lamkai hon kei jong hilai muna, ding dinga aphatna, ipi ham, lamkai ho khat hung theilou jeh a kahung ding hi kagel a le kipa um kasah in, hijeh chun GKND taona hi 1993 a kipatna i hung genthei nau, gal in nei nau, mite hon, i sopi hovin, Kuki ho thabam seh ding eitiu ahi, hijongle KND taona hi nasatah in lamkai ho in advisor pun hin seiyin, hiche ho lah a hin aum talou tamtah aum tan, 92, 93 vel a chun Vaichunga Helhing tuin cha tamtah neitan, nungah lai ahin, ama hi treasurer ana hi, amaho loi vaisahna hin Koubru a ana kikal in, Simpi jan a nilhah in bu kane, akine in, ajingkah a lamkai hon asei u chu jingkah matah a kikal ahi. Koubru chan geiya tui jong kipo theilou, mithai jong kipo theilou, chinggamcha jong kipo theilou. Neh thei kiti hi polou ding chu, hichu order ahi jengin, taona ahi jengin. Pathen bona iche diu ahi ti hi lamkai hon kipehna jal in, ni thum tao dinga chun tui jong kidon kipolou, chuteng le mithai chang kilhai theilou chun gam akikal in, hijeh chun Koubru mol a, go le dai, go aju, nilhum aju khovah in, dambul asong uvin, hampa lah hin eima eiman polythene kikipoh a cha chu kikitou a, jan khovah kei, nilhum kei taona ni thum kimang ahi. Hijeh chun Koubru a, ache khon ihet diu ahin, hiche pukhri a tui neh deh tu amaho loi hin, atha louva, nikhat le khat deh deh neh thei jong jao louva, cha khat hi neh idon sah. Ni thum a chu cha thum deh kadon u ahi. Hijeh chun Nagaland, Assam, Manipur, mi atam atam a kikhom doh in. Kei jong thusei phat khat eipeh chang chun phat khat kana mang in. Ani thum ni hin amol chunga akikal in, chuni vang chu koimacha nomsa akium pon. Hampa ituh jongle kituh thei tapoi. Ahivang Pathen hatna jal in mol chunga akikal doh in, mol chunga noi lam akive in, group group akikihom in, taona lamkai jong chang chun kana group khat kana lamkai in, hijeh chun eihom uvin, hitin, Vaichong lang, hilang, phai lang tin kangat uvin, taokhomna kana nei uvin, ani thum jou akichai in, kahung kum lhau Sipi jang a, an in ahonpeh uvin, eina vailhun uvin. Kaga gel a le, tha chimit ding eitiu chu, 1992 a pat in 93, nasatah in hung boi uvin. Pathen in eina veng uvin, ikho iveng u tamtah vang ichan uvin, igam leiset tamtah ichan in hijongle, mi 1000 val lang chu ithi nauve hijongle, Pathen in eihuhvin, itaonau jeh in eihuhvin, tuchung jeng jong Pathen in mei hon solution umna ding, peace umna ding chu Kuki ho kitha jou phat le peace um tante tiu ahi amaho. Akitepnau, volunteer ho, akihal lonau, honau teng le, akitepnau Kuki ho hi Manipur a khatcha umlou teng ule, chamna, chamlou a um le hi ti hi amaho kihal lona ahi. Hijongle itaonau jal in tuni gei in Pathen in, tunin tao ding jong mi hijat jat in um thei in Pa Pathen min ithangvah uve. Taona jeh in tuni gei in nam khat in i um thei nalai uvin. Hijeh chun tuchung iboinau hi Israel te Egypt a kona hung kitol u chu ilungmit a iga vet na le, kei jong phai sunga kona hung jamdoh khat kahi in. Hijeh a chu ei a in neilou hon igenthei a le, in le lou bitchet na um ho, hung jamdoh ho. Pate ho khat adam momo jeng in, glucose kikhai khai, doctor a pui le doctor pa in, natna khatcha nanei poi, nalunggel jeh a nadammo ahi ati. Ahipoi, vitamin beh neipen ati a le, vitamin nangaicha poi e, nalunggel nung nagel le chu chu vitamin ahi jing ati e. Tua igam condition in, idinmun chu chu ahi. Tunia jong hi phai khopi sunga kona inomsa tah um ijat ham khat hi hung jamdoh a, mi in pang bel a genthei tah um tamtah in diu. Abel ho, ibel ho jong inei nei ineh khom a le gentheina tamtah itoh u ahi. John bung 5 na a Bethsaida twikul a nakong chatmo pa asuhdamna a khun kum 38 dammo pan twi kicholou chu Pakai vantil iti phat ham kom kom le hung cholou teng le, eikailha ding la umpoi, eisasah ding umpoi, midang eikhel tene, ati a, genthei tah a twi kicholou nga a kum 38 ana tou pa chu adam nom ahi, nadam nom em tia ana doh ahi. Tunin jong kasopi deitah teho, taona boina ilut masang uvin, lungset tah in taona nam le gam a ding, akhu akhu a jong, amimal jong, kiloikhomna jat chom chom a itao ahitan, tuni hin atumbeh in tuni hin ilah uva, tahsa dammo, lungthim dammo, mo jouse damnomna, kadam nom e ti ho jouse ding khom utin, hiche chu Pakai lhacha hon taona khatvei amaho damlou ho dingin taona hin nei uvintin, thupipa speaker pan taona hin chaina in neipeh le kipa um intin, hijeh chun taobolna iman masang uvin, lungset tah in tehse lam jong itam uvin, natna, eima dammona nei puma hung jong ijao diu ahin, lungthim natna tamtah nei a hung jong ijao diu ahin, natna nei jousen, kadam nom e ti jouse, tuni hin hilai muna kahung e, tahsa damna, lhagao damna kanei nom e ti ho jouse, lungset tah in itoutouna muna hung dingdoh leu hen kipa um inte. Adam nom lou vang kati poi, adam nom jouse. Kei vang kadam nom e ti jouse, hung dingdoh leu hen kipa um inte. Pakai lhacha ho jouse, lungset tah in amalanga hung dingdoh utin, amaho ding taona ding Pakai min katem nom in. Amaho chunga hin Pakai jal in khut lhang utin, Bible in jong, Paul in Timothy koma, nalah uva nadamlou um a le, lamkai ho kou hen lang, tao hen atin, tuni hin Pakai lhacha hon eiho jouse damlou ho ding taona anei ding hin, kadam ding ahi ti, Pakai Jesu Christa mi asuhdam ho hi, natahsan in nadamsah ahi, ati ahi bou. Pate hon nangho nasuhdam thei ahi bou, natahsan in nadam thei ahi bou ve. Hijeh chun Pathen in pate ho, Pakai lhacha hon, Pa koma nathumpi diu ahin, natahsan le hiche chu, natahsan pa le nataopi pa hung kigop ding le damna nanei diu ahin, ibonchauvin nalungthim cheh a tao lang, Pastor Pakai lhacha hon damlou ho jouse a ding taona hin nei uvintin, tunia speaker pan tao chaina anei ding ahi. Tun taona nei utin, ibonchauvin khut lhang utin, damlou ho chunga khut lhang anei utin, tao utin. Hallelujah. Ka gamsung, ka namsung aboi ta. Damlouna tamtah Pakai tun jong kijen thei louvin, refugee camp a thi nung tamtah um tai. Pakai, doctor chen ding mun jong poi, che nom jong le sum le pai le sum le pai. Lungthim damlou tamtah um tai. Iti le, iti hung thei dem le a Pakai. A in a lou lhang a ya, a nei a lou, chupa Alungset u sum u kit ding nakoma katao. Mipi ho jouse dinga chu kapanpi na Pathen u ana la chaten, amaho chunga khut lhana, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen min a damna kahin vohsah uva, Nazareth Jesu Christa min a katao ahi. Amen. Dam le nam a ding tao tao ding ho, idamlou uva le midang a na itao thei lou diu ahin na. Eiho damna ingaicha uvin, adamlou khat in mi akithopi thei lou hijeh a chu idamna ingaichat nauva idam ding chu poimo ahi, kipa umin, Pakai lhacha ho lunglut tah a, tunia damlouna nei ho, tahsa damlouna, lungthim damlouna, jat chom chom jat in tamtah, kipuno tamtah in diu ahin, hijeh chun tunin, Pakai lhacha hon eitaopi nau jal a, ilungthim hung kihoh kit a, tahsa dam, lungthim damna mihem kiti hi, ilungthim akikhuh behseh a, ilungthim imutna jong akisuh behseh talouva, ilunggel aboi teng le, itahsa dammo jing thei ahi. Hijeh chun, sopi deitah te ho, Pakai jal a tunia hi, lungthim damna nei thei dinga hi Pakai a ikilhan seh u ahitan, tuni hin ajo a conduct pa nan sei bangin nam sunga lhagao a halna um theina ding. Tulai hin alen jong aneo jong, nikhat ni hi chapang khat hin, kakhou a chapang khat hin, apen hin meithal asem, meithal tabang hin mi a class a hin mi tin adoi lele akap tabang bol ji ati. Chapang neo khat nong hiche lungthim aput gam ahitai. Hijeh a chu lhagao lam halna kiti pa hi tulai idinmun uva hin kasopi deitah te ho angaikhoh mama in, min lhagao a halna um teng teng le tahsa boina tamtah isumil thei ding ahi. Hijeh a chu itahsa lunggel pau hin eiha cover behseh phat hin lhagao a halna hi hung lhasam kha dem ti kichat aum in. Hijeh chun tuni igenthei nau, inam sung boinau hi nampi a dinga lhagao a lhahdahna hilouvin, lhagao a kithodohna. Ken kagel jin 90, 93 lama ha boi boi lai misi le thinglhang boi ahin, phai idel thei ding, phai a um ho hin nikhat douna kitong thei lou, mo nga tamjo, hospital le mo nga hin pon a kitam man ji ahin. Hilai hung kilhoh lut tai, hiche hung tai tia le kidel kidel jing ahin. Hiche thi tai ti le kitha ahi ti chu ahi. Itahsa hi chemin ki-ah chan chan hen, nang isopi ho aki-ah chan chan loi, ambush a thi a, amel a jong kihe talou, sita langa ambush kibol a, nunao chapang thi ho, koi ham koi kihe lou. Hiche ho bang chu ama ama nam kona tahsan dol a hi, ahin chun uva mo nga kikoi ho bang chu iga vet na le, itahsa u mein kigu hen lang, chemin ei ki-ah tel tel hen jongle, Pakai anga tahsa dihsel a Pakai toh ikilamto diu chu kagel jeh le katha anom ji. Leiset a vang ithoh genthei ni tu chun jong, hichan chun gentheina tamtah ithoh uvin, igenthei nau hi asang thou ve tu chun hi. Tila chu kasei bang thinglhang a boi hijeh in phai ikinot thei uvin. Tua phai a ikiboi u ahitah jeh a thinglhang ikinot uva le, phai a haosa jouse, anei nom jouse, anei nga jouse, ahin dalhah phat na, thinglhang langa akibang cheh ikisuhto phat uva chu agenthei ding mong ihiuvin, hijongle hiche igenthei nau pa hi lhahdahna hilouvin, eima pasal khat hi lhaitet burse ajaovin, apa hin, achapa hi first alahna ding hin atilkhou in ahile, apa hi mi lah a mai pahsah ding, mai atsah ding deina hin, ha lhai in alhai in ahile, akisep lhu tai ti chu. Akisep lhu phat na hin, ama hin, o, kakisep lhu ahitan, tua vang kapa hin kachoi at jou lou ding tai, atin ahile, apa hin gal a konin, akhut in, kithou in lang che kit in ati. Ama jong apa in sign abol chu amu phat, akithou ha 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 kit le, akisep lhu kit in, o, tuvang kapa hi kachoi at jou lou ding tai, atin. Alung athase tan ahile, apa in pam a kon akhut in, kithou in lang lhai kit in tin sign abol kit tan ahile, akipat ha lhai lhai le, ahat pen chun aphang pon ahivang, agol chu aga lhung ahile, apa in, apa kom, He pa, tuni hin Nang hi mipi lah a, koi chapa hei mo, ahung kiti teng le, mipi lah a, maipah tah a choi asah ding kati le, tunin vang kasoh lou tapoi, nei ngaidam in, atin ahile apan ipi asei em, kacha, nalhuh vangin nakitho kit in, nalhai kit in, nalhuh vang nakitho kit in, midang ho lhu lou a alhai mu sangin, nang ni vei thum vei nalhuh a, nagalhuh thotho, nang first nahi thotho ve ati pi ne. Tunin jong, igamsung boi jeh a, lhagao lama, na lama, ma kah jongle, ikitho diu angai ne. Hijeh chun ikisuhtho diu angai ne. Ajo in speaker pan asei tai. Eiho a dinga Pathen thilbol khat um hiding ahi, ati chu. Kei jong ima kahet lou vangin, thu le la jong kaha kol poi, ahivangin kakinepna hi Pathen in eiho a dinga pha asah lampi a eipui thotho diu ahi. Eiho ichate a dinga hi thilpha idei u ahi. Ahivang ichaten, he nu, he pa, chem neipe in tia le, ichapa a dinga chu chem chu kiatna thei ahi jeh a, asang jeh ma ikoi u ahi. Alet phat le chu ama chama ahin kilah thei phat le, ama ahin kilahna dinga chu, aneo sung sea chu, aha thum chana akoi sang ji. Tunin jong thil tamtah thum jongle, Pathen in Kukite a dinga phatai ti phat le, eipeh thotho diu ahi. Aphalou lai hi ahile Pathen in, khongai ta diu taovem, eiti jong, eiti te thei nalai uve. Isaiah bung 55 chang 8 chang 9 in, na lampiu ka lampi ahipoi, na lunggel u ka lunggel ahipoi. Leiset sanga van asan joh bangin, nangho lunggel sangin kei lunggel asang joi, ati chu. Inam u hi tuni in, tuni a itaona diuva deium kasah hi, lhagao lama halna aum theina dinga chu ipi bol diu ham? Halna chu hung mo um ding ahipoi. Ajo a speaker pan sei bou, dalhah ding thil tamtah um ahi. Dalhah ding thil tamtah um ahi, jo a chun Bible chang khat hin sim leng. Ezekiel themgao lekhabu bung 24 chang 21 le 31 hin sim in kati. 31, 32. Ahin migilou khat toh abolsa achonset chengse a kona chu ahung kile hei kitna, keima chondan ho jouse anina, dan lhingset adih chu abol ahile, amapa chu hing teitei ding ahi, hichepa chu thilou hel ding ahije. Chang 30, 31, 32. Nanghon keima douna thil suhkhel nanei chengseu chu abonchan nangho a konin paidoh soh kei hel uvin lang, lungthah sem uvin, lhagao thah keng un. Ipi dinga namoh thi ding u ham, vo Israel insung? Ijeh inem itile koima thi jeh in keima kakipah hih hel e, tin Pakai Pathen in aseijin. Hijeh chun hung kile hei kit un lang, hinna nei nei un, Pathen in athu phatthei boh peh tauhen. Lhagao lama halna aumna dinga chu pailhah ding. Pohgih tah, lamto kakal dinga hi, pohgih lentah kapoh a, kakal doh jou lou a le, kapohgih chu kalelhah phat le kalhai thei ding ahi. Hijeh chun, isei bang uvin, mi bang khat hi boina gal jeh a, atao jongle, kana in chu ma ahilou le, lhagao lama masot ding sanga, anung langa ipi ham, inop lai nikho, phai a ichen uva, kei jong 30, kum 30 val phai a hung chen kai in kanei lou vangin. Phai nop dan dan chu, i thinglhang in sanga kingai jo ahitai. Hilanga ithil ilo ho jong hi iga gel a, ijong thil khat cha kipuhdoh lou ahi. Ithil ilo ho hi iga gel a le, leiset hi kholjinna gam ahin. Job in, sagoh keu a peng kahin, sagoh keu a kile ding kahi ati ahi, iti a Bible a ikilhamon vang chu, ithil ilo kisumil thei lou chu. Numei ho ding te kihat kit te, tan pasal ho in, geldau thei tin numei ho in, ilel neocha khat jong kimel cheh chu. Ithi khe neocha khat jong kisumil lou ahi na. Hijeh a chun, hiche chun ei op pha, ei del pha le lhagao lama iti le, imasot thei diu ham? Pailhah ding tamtah mai. Mithiang Paul in, Philippi houbung mite koma ken thil thum khat kakihet in, chuchu nunglam thil jouse kadalhan, malam a hatmansah dinga abim u chu hadel adel kahi ati. Phai a kachen nop lai, nomtah a kalhat thei lai, Pathen thu ho ikiloikhom a nomtah a ilhai lele thei lai chu, igel gel a phachom ding um talou chu. Hijeh chun itile hiche lampa chu isuhmil a, malam a hatmansahna dinga chu mi ni hung kai ding ahipoi, mi ni hung dopdoh ding ahipoi, amavang ei le ei tha kipe ding. Muvanlai in ama alensang theina dinga, ama amul alui ho jouse hi alen le asan theina lou, alensangna dinga asuboi a pan ding jeh a, ama le ama kichu ahi. Hiche achuna dinga jong khu, vaukam a che a songpi a amu hi ahem, ahem, anol, anol a, ahem jep phat le amul lui ho hi achuh lha ahi. Amul lui ho achuh lha phat le atahsa thi jeng jeng ahi. Hijeh chun amul thah hung keh a, hijeh chun jang than a alen le hui in apoh a, lensang cheh, lensang cheh. Tahsan chate ho, kasopi deitah te ho, ipi ham eigihsah? Hebrai sunpa, Hebrai bung 12, chang 1 a. Hijeh chun eihon meipi nasatah in eium kimvel jeh u hin, einohphahsah jouse le ichung uva kai jing chonsetna pailha utin, imasanga um kilhaitetna lampi a thoh hat tah in lei ute. Einohphahsah, ilunggel ham, ahilouleh ipi ham tila ina bolsa. Tunin kagel jin, igaljam, igenthei laitah u hin, mi jousen Pathen ibon uve, ahivangin abon ho hi percent ijat ham in abon lou, ama thah tamtah um nalai. News ivet na le, Mizoram a drugs kiman jong eimi kihi ji. Assam a kiman jong eimi kihi. Meghalaya kiman jong eimi kihi. 90s langa igenthei laitah chu phai a um ho ana kithoh lel pen chu ipi ham? Kei galjam kahin, kachapa adam hih in, hospital a ka um in hiche ahilou beh beh a, galjam chu pangpuna, a in kihal ho chu pangpuna, sum hol ding seh. Tunin jong igaljam pau, igenthei nau pa hi, pao me a thilse bol beh beh mi tamtah kium ahi nam sunga. Pathen bon hon ibol jeh uva tuni geiya hi inam pumpiu suhmang louva um ahi. Ahivangin tunin Pathen nei sanga Pathen toh kigamla cheh cheh tamtah inam sunga. Hijeh chun muvanlai hin ama le ama min a, amul lui ho chu aga bohpeh ahipoi. Muvanlai hi twi lhai lah jong kisil thei lou ahi. Twi deng laiya kisil a. Agot masang sea, vaukam a song chunga kipho a agot sat phat le, ajeh chu agot pet in um hen lang le, dust, hui hon ahin poh, vutvai ima hon thil neng jouse achunga beh dei jeh a chu. Agot masang sea, ama le ama song chunga kipho a agot phat le. Tunin kasopi deitah te ho, lhagao lama halna, lhagao lama kithahsemna umna dinga chu Joel simnauva chun, Ezekiel themgao lekhabu a chun, nangho a konin nabolkhel ho chu paidoh un, abonchan paidoh un. Sohhel uvin lang, lungthah sem uvin, lhagao thah keng un, ati. Min eipeh diu ahipoi, kipana kiti. Koi hunga eiho hi kipana eihung pe min, relief thil themkhat khat eipeh chu nitin a ga kingoi chon ding bou ahi. Hichu chun lhagao kipana asoh jou lou ahi. Hijeh a chu tahsa ihin theina diuva chu tunia muntin gamtina sopi le nao ngailutna neitah a relief thil eipeh uva neh le chah in, ineh u ahi. Ahinla hiche chun lhagao lama pilhinna, lhagao lama halna eipeh lou diu ahi. Lhagao lama halna dinga chun tuni in ijemtia ilensang theina diuva einohphahsah u. Ipi ham, lunggel phalou ham, neh phalou ham, ahilouleh lungthim phalou ham, ahilouleh mi ngaidam theilouna ham. Peter lekhathot lang ivet na le, midang ho jouse chu nang sanga phajon gelin, i society uva hin i boinau hi ipi ham. WhatsApp tung, Facebook tung i vet na le, ama seh seh dih kisa, ama seh seh pha kisa hi akitam e. Ama bol jouse dihsa tamtah akium e. Mi khat in lamkai khat in thil khat bol le, negative comment pe teitei ding, ape lou lou thil hi kiti bang e. Hiche jong hin i nam u asuh, nasatah a eisuhset. Hijeh chun kasopi deitah teho, ipi ham i bol khel? Eima kikumna lou dinga Paul in, Pathen in apeh kalval a adanga kisah lou ding ti atup banga hi, eiho jong i society uva hin, ajo a defense secretary pan ama mopohna nasatah a pan ala a, eiho a dinga kitilkhouna tamtah aumin, thasetna thei tamtah um hijongle, a defense ho, volunteer ho dinga hin amun amun a i tao uve. Keiho jong Pathen lungset in, kakho neocha kivangin, taona kisam louvin, amun amun a taona kimang jingin houin a, houin kailou ni lhahseh la mipin taokhomna kinei sun jongle, kot kihong a mi anom chan in, nam gam le nam a ding, adehset a, front line a duty pu ho a dinga mi jouse kitao tao jin. Hijeh chun kasopi deitah teho, tuni in hilang chu lamkai nang hon hin seinan tin, lhagao lama halna, i nam sunga halna ahung kit thei dinga, mi jouse hitia lungngui tah le lungcheh tah a i um lai hin, itile lhagao lama halna hung doh thei dem ti chu, muvan lai hinkho a banga chun eiho le eiho hi i dihlouna ana um kha a, i hatlouna ana um kha a, eikaichol thei um a, ahiloule ipi ham eisuhatmo thei um a le, hiho jouse chu paidoh uvin ati. Nangho a kon paidoh uvin. Lungthah sem un, lhagao thah keng un ati Bible. Chuti henlang le, lhagao a haldohna, mitdohna, kipadohna um ding ahi ti hi i thu Bible a i mu uvin. Tu chunga i genthei nau hi, leiset chunga hin thil jouse hi ase talu aumpon, apha talu jong aumpoi. Hijeh chun Naga gal a i genthei nau chu mi ijat ham khat a ding kisahdohna, mi ijat khat thina ding aume. Tu chunga i boinau jong phai khopi a mi tamtah in a crore a in isah ho i dalha uve. Hijongle lhagao lam phattheina beh i chan diu chu Pathen in adei jeh a jong thil abol hi maithei ahi. Hijeh a chu Rom bung 8 chang 28 na a, Pathen in ama ngai ho chu aphatna koma agel e ati. Hebrai sunpa in bung 11 chang 11 na, gimbolna ho hi apet le hahsa e. Gimbolna amaho dinga anopna ahipoi, ahivangin khonung teng le khonung a dingin gimbolna amaho dinga aphajo cheh ana hi ji ati. Hijeh chun tahsan chate a ding hin thil jouse hi kasei bangin, tuna i genthei nau nikho khat jong hi nikho khat le i testimony uva dinga hung pang ding. Pathen i nai nau, Pathen toh i kimu nau, Pathen a dinga tila khat i toh lou, i tohdohna a hung pan ding jong, hiche jong hi Pathen thilgon jong um hithei ahi. Hijeh chun tunin kasopi deitah teho, lhagao lama halna, eiho bung hovin tua angaichat pentah halna ahin, amimal in i ngaichat halna ahin, jana thil dang toh kimu talou, boina toh kimu tha pa hi, lhagao a pi halna hung ding le i genthei nau pa i sumil diu ahin, hijeh chun tunin i taona diu ahin. Tu chunga nam le gam le nam a dinga tamtah i taovin, tua kei kipe hile lhagao a halna um theina ding la lamkai hon, O Pakai, na lhagao vin ti hum la deilhenna ma chu um tin, chuchu ana hol un lang sa khom un tin, nam sunga lhagao a halna um theina ding, a um theina dinga chu ipi ka bol dem ti chu ajo a i sei bang uvin, lhagao lama in hal talou uva le i halna diu chu eiho le eiho i kibol diu ahi. Muvanlai hinkho banga chu eiho le eiho i kithah pat diu ahi. Thuphon lama Ephesi houbung lekhathot a khun, atil a itin nachonna, itin nasang ham, chuchu geldoh lang nit phat ati. Hijeh a chu lhagao lama i kipa thei talou le, tilai na kipa lai a hinkho i man chu athat gel doh utin, lhagao lama i hat theina diuvin, athah beh a i kipat kitna diuvin, lhagao a hal a umna ding tautin, chuteng le tulai tah hin, mihem lung jong i ha hol u ahi. Naga ho lung jong i hol jeh uva chu gari athem them a i lhau ahin, i hol lou uva le i chen man u ahi jeh a chu i boi diu ahi. Hijeh chun mihem lung hol sangin Pathen lung hol nam joh i hi theina diu taute. Pathen hi i chung uva hung lunglhai phat le i thum ho jong eipeh diu ahi. I chung uva alunglhai tokah a chu ipi thum jongleng Pathen eipeh thei lou diu ahi. Hijeh a chu Kuki nam hi Pathen lunghol nam, Pathen lunglhaina nam ahi theina dingin tautin, kasei bang tuchung i boinau hi lhagao lama lhahdahna hilouvin, lhagao lama kithodohna nam a i hin i nei theina diuvin, ichan thum ding chu Pathen koma lunglut tah in tautin, i taonau achaina chu Believer Church Pastor pun tao chaina, hichu mipi hettheina taona in chaipeh diu ahin, houbung sunga mimal seh chunga lhagao a athah beh a Pathen in revive eibol uva, houbung hi lhagao a halna amu theina dingin, Sam 80 na a, nei thahsem kit tan o thanei pen Pakai, na huhhing kachan theina namai uva nei salvon e ti banga chu tunia athah beh a Pathen in eisem thah kit uva lhagao a halna aum theina dingin, hiche a dingin Pathen henga lunglut tah in taona nei tun thu tamtah sei tapou tin, i taona diu i doi lhagao a ho i nam sung uva halna aum kitna Pathen in revive halna thah eipeh kit theina tautin, Pathen lunghol nam ihiuva, a Pakai Pathen hi kha nam mite anunnom e ati banga chu, Sam in asei banga chu, Pakai lunghol nam, Pakai lungdei nam ahi, ihi theina diuvin tautin, tuchung i boinau hi lhagao lama lhahdahna hilouvin, lhagao lama kisahdohna, kithodohna ahi theina dingin, hiche chan thum ding chun taona nei utin, ibonchauvin i theina chin, i kilah theina chin taona nei utin, Pastor pu, Believer Church a Pastor pun tao chaina nei diu utin, tahsan chate Pakai in eikouve ti chu. Hichu chu ibonchan dingkhom utin, sakhom utin, taona inei diu ahi. Lhagao a hal tah a na loupina ka phondoh kit in, ka makhom a nei pui kit tauvin tin, Huhhingpu Jesu Christa min a ka thum u ahi. Pain, achomcha khat kan la na ho, ngaidam utin, ibol kha ho Pathen in, inam sung uva dinga phabeh in, phatthei boh peh tahen, Pain. Vahchoi la hi artist ho khang lou hin, tu hin pumang nalai in, amaho hi phat kipe tei le ti chu deisah uvin, la track khat kisah na hi minute 5 kal ahi lou jeh in, ina pe tei diuvin, mipi ho jong na gel thei u te ti chu kan seidoh ahin. Pathen vahchoina dingin ijah jing sa ho jong le, U Lalparjon asah Gam Kiling Lou la hi Pathen vahchoina dingin sang e. thei pu tin ka ti. Na chol thim dan um tan, na mai u ka vet le, na rasi u ahung doh jat jat tan. Kei ka din doh le themcha khat vang chu mi anui le ka ding. Au pun thu sei pet ta chun kichat ta na ngai ven ta hi, hai te du a nung kit ding ahi. Relax. Na. Ni ta du ngai ta. Ka bei ding ti la kijiu te. Sau hi ve ta. Taute. Exercise khat ibol ding, jing thei tan ngai uvin lang. Pakai Jesu minin ding o kati na ding. Ding o kati na ding lou ding. Pakai Jesu min apat lou popo le na cha le. He nau tu na na. Kicheh na. Kicheh mong mong e na. Aba kicheh le jong le nan bol kit lou mai. Ka gin na. Kipat teng le ngan deuva ka sei, kan sei, kan sei. Keu tin thu hung boi. Diu te le. Hiche chu ipi phatchomna ham tia thu in na ngai uvin kicheh tah in na jap u. Tua ka sei nom pen chu ven sei kit ing kate. Jesu min a jao lou mong mong a, chai masa lou. Ti thei le, hai jong na hai lou. Jesu min a jao popo le, bol thei thei bol le na. Ta Jesu min in ding ute kati na ding. Jesu min in tou ute kati na tou. Na tou nom na, athu la ja lou hi na mo tou lou. Na. Kicheh tau? Okay. Okay. Ale, tiu. Tou ute. Pakai Jesu min in ding ute. Pakai Jesu min tou ute. Ding ute. Chi chui chu kite. Chu ya kisei ya anai nai a yum pa. Kite pe. Pakai Jesu min ding ute. Pakai Jesu min tou ute. Pakai Jesu min ding ute. Tou ute. Kan ponte tou tau. Kan ponte tou tau te. Tou kati tou tau. Jesu min in tou tau. Kipa umin. Tunin speaker pa konin separate administration thu kicheh tah in ijauvin, ingai uvin, ken kaphatchompi, naboncha kaphatchompi katahsan in. Apu jong hi ken tia, lamkai khat aman nom, ama jong hi Martha tabanga, pui pui jing khat ahi. Keiho kaman nom na mun a kiman thei mama lou. Tuni jong sa na na nam kitam lou. Kangaida chu speaker pa na ta diu te ati chu. Aloi pa, ajol pa ho. Kei chu le pung 7 a kipat le ta, pung 7 masanga kahung le, naho loi nga na, pung 1 kanga. Akai nga na le phadi a, naho nga na, pung 1. E mo le jing. Thuman tamtah ijauvin, ikiloikhom nom uvin. Tuni hi taonau hi masanga sangin promotion asang jep in kahe, Pathen kathangvah. Hello ha. Thil hi igel dan in apoh e. Kagel toh kitoh poi nati lai chan a chu. Mi toh langa nam. Lhai kitepna mi jouse mu pa kho nunglang pen a lhai ho. Lhai kitepna mi khat cha mu lou pa kho first prize a pa. Ahi chu malanga koima lhai lou a cha ma mi mu lou e. Kikhopna jouse a mi suhkhel, mi bolkhel, mi seikhel, hatah tah mi alchi pa ho, atoh langa lhai pa ahi ti, anu langa lhai pa ahi ti suhmil lou te. Tuni ibol jouse hi hoi kasan, pha kasan. Kei vang tuni hin seikhel bolkhel ti ho jong kasei lou ding ahi. Doctor T. Lungkim in asei khat hi kapom khat um e. Seikhel bolkhel tah nakiginmo le seida jeng in. Isei jong in kitahsan lou lai le chun vang boi mong mong ta. Isei tahsan lou ani ma kihilou a, aseipa kisang, isei tahsan lou, chu kichai mong mong. Tia seikhel, seival a mai le kingaidam u hite ti ho hi. Sei ngai lou e. Ikiginmo le seida ti. Kaloinu le sei, nangai, sei ding nasei, sei lou ding tamtah nasei ti. Aiso ve ding sei dia chu kapui nei na. Na. Ina sei val lang la val lang chi pai mo le kichai. Aval lang pa sa pa lai ko e pai mo le. Sam jong hung che, ahung khan dan pa val i che tek kichai. Tabanga chu kitup che nai. Apha cha cha kilah. Khantouna thei cha cha kilah. Tuna i taona diu hi, ken tulai tah kapohnat pen hi, miching itam uvin, ahe itam uvin, Kuki ho ichi dan u hi, mai mai ti u. Rickshaw driver pa jong khu nahou khi lai le, phatah pu lou ding. Iching te u chu. Iching nau kha ni koima cha ihil thei u chu. Eimite apeng masasa ho ja pang jeng. Student jeng lou. Bible a Pathen amusa ho hi, oja ho hi, student ho amusa. Na. Mi a kona ipi apha kha kilah dem ti ho hi, learner. Jilna nei ho hi, kha ngai. Ka thusei tha pang behseh ka tha sin tu chunga hi. Ken ti ka kitha ho, ahipoi kei seh seh speaker kiti, thi ka da da ning ka. Contract base sisa na goi ta kilou ta na. Chong chu, mi kon khat ei khop loi hung dai ta. Ya thu jong hi, isei mun behseh le min ei khop mai chi sa ngai ho la hi thei la bang in. Foreign gam a khun kum khat beh ka kimo khan la hung kile le lo da fresh ka ti. Na, imu khop behseh va ta. Hiche a chu thil hi kikhop sanga tia tu chu mai ke ka kitha ho va. Assess, reassess ka bol va. Review ka bol va, KNT jong hi pung 7 a kipat ding, 12 a kichai teitei ding. Ti ahi, ajeh chu gal hi jong ipi jong nilhah langa hi atamjo um ji ahi. Akhamo jong nilhah langa kham ahi. Ipui masa pai, yo si chai ko ding tia. 7 a kona 12 chan hi chai teitei ding. Ti chu, tu chunga ka kihou nau. Keiho ka kithah sem nau, ka ti. Chule, KNT taona platform ahi jeh a, ka seikhom khat um chu, resolution lou vang ahipon, hilai mun a hin mi lungnatna thei sei ponte, lamkai ho jong dem ponte, hilai mun a hin sukrum ho jong taibo ponte. Chule mi ama ama lheina khun kikum dau te, i taopi le kichai ahi chu prayer movement a hin, i taopi le kichai. Na, ega na kihoi kha mo na jong le, so la lai ji hi, taopi ngai he ta, i taopi kichai. Asei hi atao jin he, lo la Pakai, na mipa khat, na lo lo kilom ta ni kilo. Tha ham le then din, hi ngoi no le hi ngoi din, am dan chu ta ni na. Hiche dinga chu kan sei ba hi. Ega na haosa ho, haosa sumang ding ti chu kidei ahi, hijongle keiho kilona hi thei lou ahi jeh chu sual i limit kihe u te, boundary kihe u te ti chu keiho kan kilona u ahi. Hichun tuni hin i kikhopna u hi hoi jep in kahe. Ahi chu reassess ka kithah khul jeh a chu. Kivel vel jeh a chu tuni kikhopna u hi nidang sanga tuna hung ho hi avangpha nei ve. KNT kithah pat ni kit chu. Na, kathah lele pat ta vang hung mu chu na vang. Nidang a chu kei worship lamkai ka pan kha lou, kan kithah sem lou kei tuna chu. Ka kum ho kan sumil le la kan kipat. Kitehsah lou te, Pakai sun chapang ka na vah lou le van gam na lut lou te. Van gam ka lut lou te, si ka khut dan vo. Na kitehsah lou te. Chapang ka. Baby, baby ka vah. Chapang ho na chu ni, i thah khun lou le, kinu ha lou sa, i chu baby ai sa. Na, baby ai sa chu kingai lou. Chapang ho na phelep ta be le kingai lou ai chu. Chu khu haosa, haosa khu la kiche lou ai le. Chapang ai, chapang ai, chapang ai kiche. Na, I kichapang sah ahile, phajo hi. Ki upat sah le, lung jong hi thei ta vang hi na. Eiho i upat na kah uva, i upat be kit u le. Na thei khat cha kit ta. I te masanga kite to. Amin tua ma, oi pu kum ijat nei tam tiu le kei ka tha si. Kum kidoh pha le ta lou. Chalpang themkhat hung to ka la kum dong ta hi ta. BP na nei kha ai le kum a sei doh ni kha na ma thi ni. Kum kidoh lou ta. Na. Chu refresh na dinga chomcha ka sei. Tin tuna i taona diuva ka nei hi. Ka pu la pen hi. I chim uvin, i them uvin, a them i tam le bol thei tam. Meilhei hon tu chunga hi pe sei lou tu, keiho hi na keu sa na sa. A chim thei kibol doh a kihou chu win ba. Ka vet. Manu futna kiti uva hi sana ba ti uva khu, ti uva moderator pa khu lekha them ta. Ai mani dang a dialogue le tua dialogue hi. Dialogue a pang u sung lung ki ba. Ibola lung ki mang thina ki a sama ina sa ti u chu. Amen. Ta kei jong mi jouse lungdon na hi ka gel sangin aching hi, ati jing lai. Ka gel sangin angol ni e, kiti chu ja sang mai. Tuna hi Meitei te kana mu sang ta ni a tu chunga hi, pura Meitei te tabang angol ka het. Ahi chu Meitei hon tulai a, athuchim pen u angol ngol thuchim. Tinam kasei. Angol pen tah biri nan tundoh uva chu pa nung ajui u le ta khu, achena u lampi khu, hinna di khat cha. Eiho langa hung le thi diu. Lamka langa che le thi diu. La. Tule separate administration imu diu ham tia lungkham ho, kone pa la lungkham ho, tarik thum a imu ta chu. Tarik is sapang na het lou le ning tong ji. Tarik 3 nia pat a hin het di chu. State government in eimite atumin kipu tauve ta in no. Tua biri na mu va mai le tua. Ko jong la chu nu lou di chu. Ahi chu gamgi phai chan khu an pha thei. Hilanga hung ta lou. Ahi chu gamgi phai, ahin khal khal khu, ahi nga hung va lut thei. Iti tau jong le chun langa volunteer a kikoi ho gamgi phai hin kha kha khen huin da kikoi he. Hia chu tarik 3 a pat a eiho separate administration imu ta. Hello ha. Dukan a i che jong le Meitei pao kiche talou. Dan ka. Meitei pao kimang talou. Ta eiho pao bou kimang. Iti nom a mo. Kei vang Manipuri in dalhah ni va pan nom kasa. Ane min revival channa dingin lead an bol. Kei ka revival sa jeh a chu ka tha hung le si. Ahi chu. Meitei toh kikhen iti nom a nom hita. Ngari nam ka ja lou Pathen. Ta eimite toilet a i che le, sap te lou mi phat lou vang a, i jun jong kitha ngam lou chu i them na. Eimite vang ka vet na standard ma. Kangpokpi lang ho te standard best. A khulai leng te ho nei lou chu. Ta. Ko ham Kuki te amo le ti. Tua hi i chihna ol ol na hung kiphong, hung kiphong le ta. Tu sunga UN a houlimnu jong chu. Ka naonu ka penkhomnu ka bahsah ji. Ka sei got jouse ana sei. Meitei pa ko mi leader pa ko thei pen pa atun na vai le microphone a off. UN ho na ka bol nom cha ka bol hi ko sa. Vang Pathen ko pa, hita na bol jom jing le vang kei vang. Iti jong le na nungjui ka tha se pon te ka ti. Bol le ta to ka bol. A bol thei pen pa tol lou ya na, la le vang kei nung le. Ani na i taona Pathen a sam dan chu phem te le tu chunga mi 13 ka thi chu na, Modi in tu chan ya kimupi. amaho appointment kiche lou chu, amaho jong in kou, keiho jong kiche. Keiho i let lai tah. I let tah jeh chu kiletsah ngai talou chu tai. I let lai tah. Chule eiho chung thusei ding hin koima chai neilou ahivanga. Karan Thapar jong Pathen in, Kukite thu hoitah tah nasei ve ta, hoitah a. Chair khat adopi a. Ka gel chat chat a sei kit ding hin sepai. Hallelujah. Iti taona Pathen asang poi ti ding ham? Ahile tu chunga ka taona khat guilhung khat chu Pakai, kolphe mei va ham, ei thei le mang in lang. Bol jeng in. Ahile jan han bol ta chu la. Ka ta lo, ka he, ta i khat ba ka nai chu. Senapati langa ko ha chu na su sa ding Kangpokpi bang hi. Hin su sa hi. Na. Sekmai a pat a ho chu vu ma na len sa le. Bol lou lai chu chu a. Len sa ko ma ka se la ma lal ba la man. He u Pathen tao ti chu khat ve ti bol ham. He loi bol lou a baptize ka bol nom. Ken tu chunga ka taona dang lou chu Meitei ho thi le man pa ka tao. Pathen Meitei te hi. Kukite Pathen hi anoise u ahi. Na Pathen hi het thang khat ve su bol nom mo nang jong i kisel se. Ka sei ve la ka pute ka kilo ka koi le. Chuchu hin tin sopite tuna, tao ding le kiphat lam tah i tao ding ahipoi, i taona pau, i Pa, he Pa, i ti. Ka chate ka insung, he Pa, ti ka sei ho, ka thu thu hi. He Pa, hui ma jouse ma chu. Ei mite ka vet na le, i tao jong le, ka te, i pen vang pen a kiphat lam sa, i pen jong le. Na, kiphat lam talou chu. Na pa koma ipi na kiphat lam ham? E pa, ka che. Ka thi ding na phat a le, ka thi le kichai chu la. Ka thi jong le kihi hi ding lou chu. U Tongjang toh khat vei ka tao lom chu, Evangelist Pu Tongjang toh, Solal na taona vang chapa kei. Pathen in na taona ngai le vang khat jal a pun te. Taona ka thik mong va. Ama vang ta chu pa ngai ta um. Mai ati ngai nom nom sa ke. Ke a sa le mi pin na ka mi na pu ya. He pa. Ke ka pa koma ka kinge sa ti. La. Ka neipi le ka pa koma ka kinge sa. Ya kiphat lam tah i tao lou te, ahi chu Pathen hi he Pa. Anom sese na ko tam lou. Tai tai hi, i nom nom i thum ding ta. Ape la pe lou ma thum thum chu la. Thum che ho ki. Nampi kilungto tah a i kalson jing na dia i tao ding. Kilungto kiti hi. Ei mite dia vang ha vang ngai. Ahi chu jimu toh jong kitoh lou ahi. Kei jong he jong toh kitoh ti ka gu. Ka kiha bol, ka kiha bol ni le, ka kiha so so le. Ahi chu kitoh lou chu kati. Alam. Chule numei ho toh lung kitoh di chu pasal a dia chu homo ahi kinga lou. Kitoh ya pa na pa a pi ni su. La. Pastor ho jong kitoh di ka sei ai va pastor ho. Ai va va, ma, haupu na sei le ka kitoh tauve ti hilou pi chu ilu ka lungdon man va. Tai ka kitoh lou le ni khat kan sei di chu. Haupu jong khat seh seh um taute ka ti teng le, pastor jong khat cha ka kihou kit ta. Ahi chu i tolop ne le che hung kiboipi kit. Ka kitoh mo diu chu het sa. La kei taona dia ka koi, alona ji umlou, topic khat ahi jeh a, Pathen, na lo lo nei lo ven ka ti su pa. Ahi chu kitoh i ti. Kitoh ka dei ti jouse na khut dom. Na koma pa salam bol le, eini beh kitoh i te. Tusunga, yo unite. te ahung doh ahi, revival kachan. Kon khat in Kuki ahung tapoi ta, na loi um. Au mai TPP sanga tai, chu United la mi no na hol mo ti chu. Tang tan la da har kak su sim phan lang. Chu United ti lou chu siam mai an le. Nang mai khoi na thi bu tu le te ti. Yan kijan kasa. Mizo te hi eiho dinga apha e kati. Ahi chu i identity jong chu i thipi thei identity ahile, hinpi ding identity chu pha jo. Naga kala chu kaya nga men keini u cha gu thima ka kihom la chu. Yam ta mau ge la tu nga men na ko la kali jati no tu la som thu ka he. So cha ni yin. Mau ge ni khal te la Kuki le kichai chu le pi. Mau ge khal na dinga chu jouse le la som thu le kitho ya chu. Eikhoi som thu try. Na Kuki na tu kha dai de. Ol pha ni te lo ni sa. Amun nung ya kichi pha ta sa ta. Amun nung ya kichi. Ya chu kum khat i te le dim tau na ni. Na. Kum khat i na du hi Jesu taona jong ahi. Tua nei het lou le, Zo United ti thuchan ahung um doh ahi, Meitei ho lunggimpi. Ti chu chu gal bol da. Nei pum seh seh i sin sin chu gal bol. Mi kichatna thei khat bol doh kiti hi gal bol. Lam. Yo, kho lhadam lang in tin, a lhadam chu um lou hi chu ahi, ka tahsan ji uva chu, kho che, kho che. A lhadam, a lhadam a chu i tahsan da le lang kit ta. Na bol, eiho, gel a kingam ahi a chu. Tai, Zo United ti phat uva hi. Meitei ho, i bel te ho, alunggim mong mong la ti chu ta. Zo loi hi chan gei a hi, gel sanga lunggel u asa ni. Ka dai te ki van ho ti ta. Ta hi mi khat, mi ching kha chu ho le min ti adang am po, Chief Minister la mo han po diu. Assembly a jong Kuki ho hung tou diu. Ti chu akichai nau. Chong tai ka kiginmo che che. Hello. Tu chunga i hatnau ipi jeh ham, Kuki ten Zo i sei lou jeh ahi. Hallelujah. Seipap i nei lou jeh. Seipap sese, sei di ho sese, Facebook le WhatsApp langa i tun kit u akijen ta. Asei dinga kingan sia wan la, Facebook mo hello, ve man lou, WhatsApp lou, tat man lou. Akingan lou sese, ja khun sunga an ta. Ipi le tunai tao la di, unity a le tao di. Tahi Pathen phasah le Naga platform tu chunga hi open air crusade khat toh pate camp ni kanei Naga la mama. Kache teng le Kuki le Naga hi kitoh phang ka doh kiti sum e. Phatara kati ding. Apha iti teitei diu chu na. Kan pam hel lou ma. Na vang pha le economic blockade jong i bol khom ding. Abol jiu mai. Kamu kipei di. Mao khat asi chu, uzu nong nong du. Aku na to bu kon to zu. Nang ko ru di ko. Akinep dan u chu, nang na kikou le, iteng le ka gam u pha be ti chu. Eimite hi Pathen thusei nung khat khat tah inei. Pathen thusei min tong ko thusei ilah lou pau hi, imitmo na. Kei Naga lah a kache ahile sana. Eimi ho lah a kahung a le ego. Ya, poi su. Ilo diu tam, nei taopi u hiche, poi tai ta. Ya, unity a le tao diu ahi, pastor ho jong, CSO ho jong, chuteng le, inam, ipao kibahpi jong, ikibahpi lou, ti taote, unaote. Mizo, Chin, Kuki. Tuin, United kiti thucheng vang chu kijih doh tai hijongle, mentally, by thought and by practice a lunggel a jong i practice a va jong kitoh tah a i pankhom u ngai kasa. Chi bol doh vai le, meipum ho jong la pho talou e kati. Hallelujah. Sapten common pursuit ati chu, i del u akibah, i tup u akibah, i ngaito u akibah, i ka jo teitei diu. Tao i jo ta vai la. Ka Churachandpur a lut nom lou, Chief Minister pa jong lut thei lou. Chief Minister pa na musang le ba volunteer ho jong musah thei lou lai. Chief Minister ka kipo a ma ho village volunteer ho akhan jou na la ko tia tuni a hi. Iti gal i lel ve ti diu. I lel lou ahi. Kitoh sena i pan vai. Tua hi pao jong i boipi lou diu. Nam thu jong i sei ta lou diu. Koite nei i tia jong i koi lou diu. Koite pa ho, koite a i lei lou diu. Koite nei am ti lama hoi. Koite nei am koi malu ha lou sa i sa ma ta je. Koite nei ti teng le kileng mang sa le. Ko hi pao dan jong i kikhel diu, unity a um thei na ding a na. Kuki Inpi a ding tau te. Tu chunga lamkai tha an len doh ho jong hi i taopi diu ka dei ne. Lamkai kikhel teng le, kivaihomna jong chi dan kikhel ahi jeh chun mon Pathen lungdei a eipui na diuvin i taopi diu ka dei ne. Lamkai tha ho chu amin ana by heart ve nalai, i tao jing diu ahi. Conveners Pu Albert Rantley ati. Consultant MPC. MPC Mizo People's Convention ma na. Mizo te ho convener a pan hi vangphat. Ajeh chu i chung thu hi en kisei thei lou. Naga thu i boi jong le, amon ei sei. Meitei toh i kiboi na hung san behseh jong le, state khat na dei ta jong chu eiho chungchang thu asei thei. Na, ka ji toh kei ka kinah le pastor kai vang, alon a ji kai. Pastor khat in sei pi kai. Hiche a chu, consultant ti chu, doh le tun a nei dinga chu. Mizo langa Albert Rantley, ama hi consultant, Mizo People's Convention a consultant a pang thei kiti chu mamuli vang hi put te ti chu hesa ahi na. Anina co-convener John K Ngaite, Zomi Council Chairman. Zomi Council Chairman pa hi co-convener ahi. Athumna hi co-convener Ajang Khongsai, Kuki Inpi Manipur. Ama, amaho thum hi ko ti chu akithukhom ding ahi o. Ko, eiho lah a chu, amaho lah a chu koi len pen ni ham. Hiche koi ti ve lou chu na. La. Hoitah a nagel tu mo ahile, Ajang Khongsai number thum a kikoi jeh a, hu kon khat a phusi ve kit. Koi alen ham, koi aneo ham ti pa boipi pi tun iti le. State ahilou le UT i nei diu ham ti pa jong hi i boipi diu, cha chu i tao diu. Hijeh chun amaho ding taona nei diu tin. Secretary hi Pu Rila Hmar, Acting President Hmar, Rila. H masa hi, HRILLA. Rila Hmar. Hmar, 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 um ko teu ma ho. Ama chu secretary ahin, ahin doh ve. Chule finance, Elin Kipgen CoTU chairman pa. Executive members ahile all the tribe president, the president, tribe inei sunsun president jouse chu executive member ahi. Chuteng information secretary vang chu Pagin Haokip, chairman ITLF. Hiche hi akilang tah ahi, amaho dinga jong hi itao diu ahi. Itao masang Bible chang khat simdoh katin, thuthet a itao diu ahi. Taona nei teng le, taona a kithopi diuva kaga sim nom chu, lamkai ho, chu CSO ho ahin, tua lamkai kilheng thah ho ahin, chule eiho, tu chunga ITLF in CoTU hin boncha kei lamkai ho tina chu pang soh kei tai. Chutile Kuki Student Organization, Kuki Student sunga hin, Kuki Student sunga hin eiho hena chu, Seiboi te ho, Chosei chu Kuki Student hilouvin, Hmar Student jong chu Kuki Student a ilah. Paite Student Organization leader jong chu Kuki Student a ilah. Ilhu jong hi kan cha khat as ga lui sung um tin. Na, hello ma. Simte jong ga amu tin. Chutile Zo ho jong taopi ta. O, jana tao tin le chun Kuki Student hi soh kei tai na. Chu chu geldoh tin. Amaho jong kilungtoh tah tu chunga hi collective tah a. Simite in, tangte la jon banga, hichepa hi boncha ga apang lou ve le boncha participate ibol uva. Ikithokhom uva le na pana neocha gei a ding dia lamkai ho hi kilungtoh tah pana la uva hiche. Vannoi muthei a, ahung doh theina dingin taona nei u hite. Separate vang chu ini tao ta lamkai ho kilungtoh na dingin. Chule point nina. Itaona diuva kadei hi, frontline ho hi discourage igam tauve, gal lom lom tai, kium jeng, kium boring an vale ti. Ka kal doh na sim na, sa, hung ti ding la, hung ba, hung don ti kibol doh ka le ti. Na, football kichen ding dan a, hung lo lo, hung kibol doh ka le ti. Ka seinom pen chu, eiho chu nom tah in vei, i hel lou vei. Bang ka la ka chen lang, ching lang ka kal lang ka tao ta. Na bil hi lou teng teng ti. Keiho ma jong hahsa tah, keiho hahsa tah ka chen, keiho chu, oh, ka um sim hoi tai, ka sang kho lam kon de i mai. Uma ngai le, achingin na, mi a kum atam teng le ching jep asu. Na hi, mol kal masanga kisurrender. Akum a la hoi ta sia kin jong license ka pe. Ama hung ta. Keiho ka la ka ta na su, mi ka mu jong he, amai mi nia ka mu. Ai ba kipa dan su, wala ho kipa dan sa, boncha volunteer kikhop a taona ka nei. Sopite, hilai a tao sanga langa tao, nunga nom chu. Na, tai lhadam, lhadam in ja si la su loi nau hi tunia hi sutheng na dia ei kou ahi. Lhadam toh kibol dia ei dei tho dan. Ai le langa program jeh a chu kei kahung thei lou, jeh a chu ka che lou. Hijeh chun volunteer ho, sepai ho hi lunglhai lou a pan u ngai. Amaho lunglhai le, landslide bang a i che diu. Hijeh chun lunglhai lou a, along le athisan phala pang ahi na. Eiho hin aga thu kisei thanom in chu. Meipum tuh dan a thanom lou hi chu. Meipum tuh hoi ka lungset. Ahi chu mo khu, nang le kei damna ding le sochatna dinga, along le athisan phala um ahi. Anytime a thina hung lhung thei ahi chun ka gel a ka lungset le. Amaho la ngaichat u chu damtheina ka ngaichat u. Damthei kiti hi an pha phai neh le kidam ahi. Ame neh u ka vet na, damna ding mong mong hilou. Kei vang chu ka ne leng, hapta khat lou hi. I volunteer ho ni. Hapvai. Aho nang chu. Alu, achalu hilou. Ati tu pa ho. Tu pa ho. Achalu be jong la ka lungdam chu. Alu toh hapvai, so nang chu. Central Jail le volunteer ho ni toh. Ka lung hapvai sa. Duty post in dalha ven lang, gamgi phai a pat a, kei thin ma bi chan a ho chan mu jouse kap pin. No, na ne no, ko na ne dam. Apao pao ma le kei toh kimaito na ne. Ya, se kei ni a fo dan dan. Kiha sei ding le nin ding mo kati chu ka umna kisuh lou jeh nin ding mo. Ka pu la na chu ka sei. Ka lungset mong mong jeh gollhang ho dinmun ka nai. Ama kisuh lal tah ding ahi. Hichun downline neipi le adang thei u. Aneh achah u tan lou. CoTU ho hung in tun. Eiho lang CoTU ho avaichat dan dan. Sum nei. Ale CoTU ho sum ho la che kit nai le, me kum a choi lou jeh a, koima na thu le chu ti. Tulai chu kisei vang a sum ho na ding ngai, me kum khat khat kiku ngai chu. Kei jong tua hi sum dong a ka pan ding le, AK khat kan kiku ngai chu. Lungset um ve. Hijeh chun CoTU hon asei hi, duty pe ho neh le chah jong phatecha in akipe lal dih dih e ti. Hijeh chun ngaichat jouse jong Pathen in thingkei a eisupply na diu tauvin, abundant supply na. Hiche chu nina, amaho damtheina, chuti aneh achah kisuhtah neh uva, lupna touna kisuhtah a pan alah theina diuvin, Pathen in apanpina taona neipi u hite. Thumna hi, jania lungmo kasah hi tu relief sunga athi hi maimai talou. Ipi a thi ham tile mi thi nom ahipon, kon khat le trauma, heart attack. New Lamlen a pi, New Lamlen a seilen, Old Lamlen a seilen ho dinga in le lou hin dalha a, hinkho mancha ahi. Eiloi chu le thinglhang a kikipan ahi jeh a, thinglhang kile lhon a chu, i original a hung kile dan ahi jeh a. Lunghalna khat akai thu a nom ahi chu. Mo chu mi pi na pan a, mongphung jong kal khalou. Tuipam a jong eh tha khalou. Sum chunga eh tha khalou te jong chu ahi chu. Hiche a chu lungnatna, lungthim boi a, dammo a, thi jong ha tama tama ahi. Gal a ithina kah uva, tua hi lunggim, lungkham, lungdonna a. Lou choh jou lou jeh a, neh le chah lhin lou jeh a, acha jen jou lou jeh a, ama jong kijen jou lou a, thina na lhun den hi, relief center a tampi um ta. Hijeh chun tuni hin, healing a ding tao. Damtheina ding tao. Relief camp a um ho jouse jong Pathen in tahsa damtheina pehna ding tao. Pathen in phat dan chu Covid a chu kin adang ka thu Pakai. Vaccine la ka kikap lou tin nahi. Ibola ka kikap lou ham, nang ka tahsan jeh a ka kikap. Nin thisah popo le na min sit e kati. Akikap sese hi. Atamjo kisih chu. Kei jong ka chate jouse thao kan mu a ka kol a. Olive thao kan mu a taona ka nei. Ahile ka nu hi dust allergy nei jin, khu jin in ka nu. Ka loinu a nu hi. Kei toh ka um e. Ama kikhol a kei vang ka khut hat hat toh. Mi ni gei mo dei tai, ol mo hin thao nei mu diu hai tai tao diu. Covid sunga hi na khut lou hi la le mi hon kidang asa dei tai. Taona ka man u chu Covid kichai toh ka khat vei cha khut lou. Covid a kichai le na hu khu pan. Dan chu. Covid keiho insung kingailutna Covid um sot le kiti le la dih lou diu. Tahu Covid kichai phat a hung khu pan kit. Hijeh chun Covid kichai tokah chu ka insung vang a khu jong kam lou. Vaccine jong kikap talou. Hiche a chu vanleng a kilen thei talou. Vanleng a kilen lou jeh a sum jong kiliu talou. Hijeh chun tuni Pathen in eidamsah u nai. Hallelujah. Damtheina hi va jouse ngai jeh chun tuni relief camp a um ho damtheina dingin toh i tao diu point thum hi kan select ahi. Nam lamkai lungkhat tah, o lamkai ho lungkhat tah. Chutile mipi jong kilungto na, lamkai hon hitiu te, tile mipi hon jong hinge, tile. Anu langa phun phun a mi jui ho hilou ding na. Anom tah. Lamkai ho kilungto na, mipi kilungto na, na ding point khat ani na chun, bunker a sun le jan a ding te damtheina, aneh achah ho supply, phatecha um theina ding taona ding tin. Athumna chun relief camp a um ho damsel a um diu ngai ahi. i dammo uva hung thi leu hen Meitei ho hi anga khat um ahi chu. Kukite chu gal pai tah a neh le chah lhahsam a, adinmun kha khuti ahile, hospital pha la neilou, doctor la neilou, lou la ahile hinse la neilou, i hahpi kit u chu e san te. Na. Hijeh chun hi different way a hi eiho chunga gal asat u ahin, hijeh chun amaho kiseisah le, amai khat le iti diu ahi. Hijeh a hi, athi nom nom le, chom khat thi da te ding kati. Meitei ho jo le kipah khante. Hijeh a chu, i thi louna diu, i man louna diu, cheu teng le, i damsel na diu uvin tunin taona nei diu ahi. Bible chang khat in sim kati, i tao jing diu ahi. Sim kati le. Proverb 21, ana sim u. ESM Proverb 21. Leng le lal ho dinga i tao teng i sumil lou te hi. Leng le lal ho jong hi decision ala ho, chuteng le kilona nei lha ho, abon cheh kai Pathen a pan lou lai te ku ti Bible a kin. Lengpa lungthim hi tui lona, tui lona, lui dung tabang ahin, Pakai khut a um jing ahi. Hijeh chun Pakai in adei lam lam a ahile thei ahi. English a chun, "Even the king's heart is in the hands of God." But leng ho lungchang jong Pathen khut a um ahi chu tao leu hen, Modi ho ve pe cha hei te. Lua. Eiho lungsetna hung mo kal ha jong kun jai. Tao na, Amit Shah lua. गलत किया है, गलत किया है, ani ta, hung mo kisi lou kai kan. Ken soi ka sim thu tham mo ta kai lu ji. Ko bile no ko, na to ni se pura la le, pura la le. Manipur kan baluk to Kuki sing ni, ma khoi lei lam bagi Manipur si safety lei bani ta kisi na. Chu chu minute khat kah Pathen in, minute khat kah lou a ahi ti le. Tonna tabang a kasei thu in ahi thei mama ahi na. Hichun hiche proverb in asei pa. Leng le lal ho lungchang jong Pathen khut a. Pharaoh lungthim jong atahsa ahi. Pharaoh lungthim jong asuh kichat thei. Chingdam banga me le le ja kamu dan a. Abang le ga me lum, abang le ga me jo, abang le ga lui na. Pharaoh chu kichim na. Tel Modi abang le lui su, abang le me lum a, abang le kasa, abang le. Eiho dinga, phat mo le, so kipe lou le koi kipe dam ta mo pe, chu pa mi ho le te pa na pa chu. Modi am pa na ipe lou, ipe lou a, ta kini pe. Ma ho ko la mo, Jammu and Kashmir jong. Karega, ti la bol jing, chu ho jong, ke chu ka nga chu. Jan baro vela ho, Kuki te, thil tu pa chu kipe tai, anti, dil vei ho, hung kap dil. Vei ho, abol khel hung kihol diu. Biri ni kisel le, pukhri a jam diu. So ko ka gel a lungmong tah. Sei sei lungsao kan chu. Mai o sa mo CS di lou ko chu. Panu le si ni ne, nan Pathen kichep nai chu. Akichep pai ve thim thim ta ye lo. An bol di khu ve ve le. Ne wa ya vi ai pan. Ticket free, ticket na Pathen kichep le. An bol di chan le ta. Ta hi Biren hi, ai na gi ngam te. Oi, abang le sipai camp a ki, sipai jong chu abang le CRP hall a, abang teng le Assam Rifle. Agi na mun jong sei ngam poi. Asi chu Assam Rifle ho kisan jong Aadhaar card a vet thei phat uva hi. Ama jong hi tija ahi tai ti. Lamkal hon asei le lha thum jou teng le Biren ngol le. Chivang vui lung lou pi chu chim cheh cheh khu la ta bol khu. Bol hoi cheh cheh chu. Ahivang aman mipi kicha ta chu. Kipa um ta e na, i taona va sangin Manipur lam confuse ahi ta. Ama keiho ho e ho. Sei da jong nei. Ta MLA jong he, mipi na khut a akoi kit ta. Ta ho mipi thu thu ta. Mipi angol le, kol a kitan. Mipi achiu le, eiho khut a thi. Lui ta wa ta ta chu mipi achiu vai le, ram kiphai hung diu chu. Eiho mun a thi kit ding. Eiho la Pathen cha kitin, Pathen pan kingol le jong le kachate ta hung pang teitei. Apan lou na chi hung pila pang teitei. Taho le Pakai nei panpi tao ngai lou. Pang teitei te. Apan lou le kawai mo di chu ke. Ami asa kiti ti pan ga ma. Ya u gopu, kachenna pa u gopu hon, Pathen jong lang neipui nati hon, Israel abolna le midang abolna kibang mong mong e. Tia chu ho jong, alang nei chu ahipon Pathen in, Pathen neite kitah te chu. Sai le lah te. Hijeh a chu ibonchauva, lut dai tau ding ta kasei point thum a chu na. Boncha diu te. Pastor a mi so ve. Kumai jong chu ka thing. Nei ti lou le nei ti lou. Pakai min in ding, Pakai Jesu min in ding. Bonchauvin, lungkhat tah in tao. Kitoh ding i dei uvin, kitoh jong i dei uvin. Mi ijat le hi nau, i kitoh tauve. Hallelujah. Hichun ibonchauva khut kituh tuh chu lei thei lou ahi jeh chun i kitoh nau, Christa jal a i kitoh uve, Pathen jal in, Pathen i puipui uvin nam kitoh lou tah uvin tuvangin. By force mang jeng Pathen in i sutup uvin, i kitohsah tauvin Pathen thangvah jin, i kitoh jom jing na ding uvin. Na. Separate in mu te phung le chang a i kihol kit lou na ding, kei ka tijat na khat um chu. Phung la lhom loi kai ja. Security um lou lai chu tia. Chai. I kitoh jom jing na ding ta tam te na. Kitoh jom jing na ding. I tam na ding bai. Oh, i phung kitoh tin. Chain prayer ti ta banga. Phung man chain bol tin kitoh to tin. Line khat khat a bol chu kati e, bol chu kei jong, line khat khat a ho be chu kitoh to tin, kitaopi tin na. Chuteng le, taona chu i nei ding u, taona point chu kichai tai ding teng le, kei program a kadei khat chu, eiho hi, mi ding i tao, khat khat i kitaopi tu. Hichu teng le chun khut lhau tin, mi ni ni kitoh to tin, khat in khat a dia i tao, hichu chu kei program a dia kichai ni ta. Boncha bol u tile. Silai, nam pumpi uva dinga taona manga hung ho jouse Jesu Christa minin kangailutna salam kahin pe uve. Tule tu dinmun a hi inam diuva tarik 3 a July kijotna a kipat hin May tarik 3, tuni tarik 23 hi ni 145 ahi. Tuni thakit tarik 3 khu le lha 5 kitup chet te ahi. Hijeh chun tule tu dinmun a hi Assam a tarik 16 September bulha Saturday nikho chun mol chunga taona kanei uvin, mi 870 kakap uve. Chuchun Pu Seimang Elias Mangboi, Lhungdim, Lasim kasa uve. Tengle Manipur la ga um jeh a chu melchihna thei in songsen jong kanei uve ti report kahin pe e a. Tengle chulai a tule tu dinmun a hiche frontline a ding ho dingin jong tolom kabol un, keiho jong tulai hile kisuhhalna, lhadam kisuhhal ti boi jun, lhakit le Aizawl langa kona pu hiche Lamka lang tengle lang jong kahung vil ding ahi ti kahin phon ahi. Assam, Nagaland, Meghalaya, May tarik 12 in Obed Haokip Pastor ama chu ajinei in 15 May a chu kigopna program a kei jong kaga lha in, hetpeh in kaga pang e. Hijeh chun Nagaland, Meghalaya tengle Assam, Kohima tengle Shillong, chule Guwahati a lhung Elijah Maisam, hiche ho jong inam diuva taona lamkai in kaga pang peh un. Ani tinin u le nao ten nataopeh jing, eitaopeh jing uve, hiche gamsunga ding ti nasuhmil lou diu ahi. Hijeh chun ajo a Lilian in ahin sei chu le, volunteer hijat bou ati pon. Ikho uva, ikilthi uva, volunteer kiti chu atunga kipedoh ho asei ahi a. Nalung neo lou diu ahi. Hijeh chun nute ho jong aphat tah tup in lha ahin sap le nakitol u hi gamtina kon kive ahile, nangho ding tengle pate, nam a ding kipedoh, lamkai ho ding taona simti neilouvin, jingkah kho ahung vahseh in taonan kasumil pouve ti kahin hetsah ahi. Hijeh chun separate administration imu theina diuva jong hi European country jong eiboipiu chu nahet diu chu. Foreign a kona u le nao tamtah Israel la che sopi hon jong neilou adon khom ma phat na. Kol ho jong South India Christian ho ahung un, Dimapur a sei isopi ho ve lha kache diu ahi tile, ilim a jong kilou lou sopi Christa jal a chan geiya pan la ho chu isuhmil lou diu ahi. Hijeh chun lungkhom haona inei lou diu, igenthei teng le vang kinui nom lou ahi. Lathahbu langa number 5 chun, leiset gimna ho igel a chu, kei jong kanui thei poi ti la sei hin, chea chu thapet nau bangin nui ponge. Ana ti banga chu nuina ho hi um thei pon, kei jong kanui nom pon tulai ahi. Sadar Hill imuna diuva jong chu ji neilouva kana kipe. Tua jong hi nungah gollhang ijat ham ji nanei lou diu ahi, ka jong ihop lou diu ahi tia kilha ahi. Separate administration imu teng le loupi tah a ibol diu, ka jong athu thua ihop diu. Tunia gollhang nungah ho jong themkhat le kituh thim jep diu ngai diu. Isopi genthei tah a kima, in nom tah a golvah bol phat hilou. Hijeh chun state imu diu, separate imu diu. Kamu lou ding ahi tilou diu. Manipur hi hop nia kihop ma, khat hi inner hi da, ihoi outer, out kiti chu apam ti le chu le. Kuki ho Naga ho chu akihou diu a le thinglhang chu kihop bou a le, district 16 la chu 10 chu eiho a. Hijeh chun nei chu koi ham ti, ihet thei lou jeh a, ihansan lou jeh a na. Human right teng le thil che dan ho het ngai e. Pathen damtheina phattheina peuvin tin lungmong tah in um utin, Pathen, Bethlehem Pathen in alima eisem hin gamsempa Pathen eipeh diu ahi ti gel lou umin, lungmong tah in um cheh uvin ti hi ajona kahung houlim un te kakipah e. Na, hia chu lungneo pou te, lunglha pou te, o ka nam mite, ti hi kahin sim lou chu. Hiche tunin jong pate hon sei bangin, ahin deisah u hi chun kin jong, ka thil thil lou chu thu jong ma ka koi ding a, ka bol thei suna kahin sa ding. kipah tah kahin sah e. mi hung kikhom doh jat toh, sum a ijat imo ham ti ho bou kan bol ding, keima phatlahna chen chu hung hi ding ahin. Tunia mipi hung kikhom doh jat chu ahile, 527 ahin. Offering a imu chu ahile, 13100 ahin. Nehse khel a sum a imu chu ahile, 4500 ahi. Kipa umin tunia Pathen in thangpha eipeh uva. Kipa um lheh jengin tuni hi taokhomna hin kei jong kajao soso in, KNT taona hi kajao kha lou toh abangin. Hive ahile tunia KNT taona vang hi, konsau in kikim jeng uvin ahile, anom lheh jengin Pathen kathangvah in ahi. Adeh deh a nute ho, chuteng le numei ho. Akeh khat, hop thum a hop ni hi, ahilou le, hop thum a hop li tobang hi, ahilou le, hop nga a hop li tobang hi. Nute, Meitei nupi ho vang chu, kidot le le jeh a khut na teng le police ho, ni ho, khung uva kati, man thei bol lou jeh Meitei ho kati. Ahivang eiho hi, Pathen henga taona, iman jeng pau hi, kipa um lheh jengin. Nute ho, tua pan ban ha pan in pang ute. Teng le pate ho, teng le gollhang ho jong, Pathen in phatthei boh hen lang. Eima panna thei cheh a pan u hin. Langa gal kap thei loi, chuteng le thusei thei loi, ipi loi loi mun tua hi ho, cha hi taona hi thei pen a pan u hi jeh chun, apan in pang u ding hiu te. Hichu kei lunggel khat hung sodoh a chu kan sei hin. Ama vang a jouva Doctor Haolal in separate administration imu kah uva, nungah gollhang ho jinei um lou diu ahi ti pa chu. Mu gei kholeu hen, boi da ham. Adang ho chu akham thei hin, ama vang chu kham thei talou chu. Achu tunia hi, ama vang chu, chi vang chu, inga lou diu ahitai, kei jong kipei pei jeng e cha dinga chu. Chu nuina tobang a kasei hin tin. Kipa umin tunia hi, themkhat arrangement hi, keiho houin hin, ana neo jep jeh hin, abul kila jin, kinoh thim uvin, itao jong chu, phi tah tah itao uva ahile, themkhat chu, anom mo umin, hichu chu, nei ngaidam un lang, ahivang ivet na le anom lheh jengin, hichun Pathen in phatthei boh un tin, pan teng le hon jong hin kana keh diu ahi tan. Hichu tua hi, hung kikhen doh teng ule, sa, chuteng le singhara kiti ho hi, ahung lamkai hon, ahin hop diu hin, usher hon, nungah gollhang hon. Touna ding jong hi lang hall neo khat kanei uvin, langa khu la idol kit lou diu ahi. Leitol a hin ahin hop, kilah u tin, ahi kithe cheh uva, mutna lai cheh a hi tou uva, tuitah a idon uva, ineh diu pa chu, hiti dingin chun, houbung mite ho kan temin, chuteng le, tunia, KNT lamkai, alen langse, neo langse chu jat chu um tan tin. Alen langse toh, teng le speaker ho, teng le lamkai ho, pastor ho. Hilai hin in neo khat, office neo khat aum in lai khun, tuitah in chaga mang khom ute ti jong chu kahin phon tha chu ahin ahi. Ipi le Pathen in phatthei boh uvin tin tunia, program ho jouse jong hoitah lolhing tah in um jeh uvin Pathen in eiho jouse malama tabanga inam sung uva boina ho jouse taona a galsat ding jeng dingin houbung mite ho phatthei boh peh dan inte, kakipah e. Kipa umin, Pastor pan kitup tah in, pen louva te dinga kilom hon hesah tauvin, ama jal in Pathen thangvahna ipeh uve. Themcha khat kasim lhah nom khat umin, hiche hi bol khat bou bou. Hiche chu Koubru Mol Simtongbung ati, upa ten Simtongbung ati. KNT Kuki Lampi taona jong hi hiche mun a hung kipan doh ahi. Lamkai masa ho chun hiche Simtongbung a kaldoh jou lou chu KNT lamkai a pang thei lou ding kiti phat ana nei. Tulang hin khatcha kaldoh lou ding kaum tapon ahin. Thil khoh tah khat ahi tan. Hiche thu hi khatvei S Mongbung KNT a chun kisei hi a chu, mipi ho jat ham khat jong hi athanom um tauvin, amin pen jong um tauvin, hijongle chulai a chesa Sunday ni 17 ni a chun, chulai Bungmol Christian Church a kihouna kanei uvin. Houbung hon jong kitup tah in an neh tui don eisem peh uvin. Hiche nikho chun kakihouna uva chun, Koubru kal ding ahi tin kahin sei kit tauve. Chuchu amin in pen ho ahi dia kal ding ho chun na kingai diuvin tina kahin nei e. Koubru Simtongbung Mol kal ding thu hi gelkhom ngai kinei in. Phat chomcha khat na din, khongai dingin pha kisan, chule aphat dungjuiya athah a velvet ding phatsah ahitai. Hiche hi kasei khom khom uva le, gal le tol lai tah hi tia chu, hadih hinam ti ho chu tamtah kasei uvin. Ahivanga chu kimkhat chun, Sumtheng a operation bol ing ti loi jong khom uvin. Thil tamtah chu aum in, ti chu jongle, lamkai sem kakihounau chu chomkhat khongai u te, ti ahi. Chelou beh ding tina vang chu ahipon na. Hia chu amin pe ho jong chu anung khin khen utin, kihetto jing utin, athanom lai jongle, in sei, in het, kihetto thei nalai u hi, hiam ata, kal dinga phaisah uva ahile na. Hichu ahin het te ti chu kahin phon ahin, aban a kit na hin. Jan lha chun tohkhompi lamkai ho cheng toh jong kakihoumat nai pon hijongle, anikho hi confirm ahung hita jeh chun, hiche hi kahin seidoh nom in, nikho khat nampi an ngol taona nei ding. Amun hi akicheh poi, nikho khat ti hi tua bol hi, nikho khat ahin, chuna kibol ding hi, ground a open a ibol diu ahin na, nam pumpi hi ding ahin. Hichea hi, inam sung uva, adia eiho Kangpokpi district sunga hi, hetthei jouse kikhop khom ding ahin. Lasa them, thusei them, ga het them mi, CSO langa hin, ipi langa boncha kikhop khom diu ahin. Hichea hi nikhat nilhah kei nop tah a kimanchah diu ahin. Hiche chu tua hi, eihon houin mun hi ahoi hoi in lhen uva, alen len lhen uva, nangho jong hoitah tah nahung kivon uva, keiho jong kanei kham kham a kahung kivon u ahi. Hita kahoi jouse kivon, hiche ni le khun von hoi lou ngai behseh lou ding. Pakai jal a hampa la ikilih thei uvam na, hiche nikho hi man thei ding ham ti pa hi, nikho thupi tah khat a kigong ding ahi. Hia chu, iboncha u kikhop khom ding ahi. Duty bol ho le adang dang ho tilou hi, ajao thei jouse, khosunga, khonga tilou ho hi, ipan soh kei ni vang kigong ding ahi. Hiche hi, isopi ho, USA a um, Kuki Inpi ho, kiman khom diu ahi, ti pa hi, kahin seidoh ahi, amaho ni lamkai diu, akipoimo ding, amaho lamkai ni noiya um in tin, amaho lamkai ni noiya um ding ahi, hiche hi, aphat hile November 26, Sunday. Sunday ni hi November 26 ahin, hiche hi, church bulletin kisem a che ahi jeh chun, hiche pastor ho le lamkai ho, themcha khat hiche nikho ilo thei ham ti hi, Pakai mina kihetto diuva tina kahin nei u ahin, chuteng le, hiche hi, alhangpi a vang chu jingkah lang devotion ho hi kisukha lou ding ahi na. Aphat hi 10:30 kona kipat le, jingkah devotion ho suboi pon, chu mi hung thei. Pung thum pung li hi kimanchah ding program khat ahi. Tua chu ina man khom diu ahi. Hiche sunga hi thil tamtah ibol diu, itao diu, la isah diu, isei khom diu ahi ti chu kahin hetsah u ahin. Amun chu kicheh lou ahin, Thomas Ground phat ham, ahilouleh public ground, Sapormeina lam phat ham ti, lamlen pang lang vang hi ding ahi, Saikul lang hilou ding ahi. Ahin Saikul lang ho jong kona information kipe ding, amaho thalung pen a pang kit u ahi. Ahung thei chan amaho hung diu ahi. Tin cultural ahilouleh nampi la, nampi lam hi jong nasa ding ho jong hi atamjo Saikul lang hi kit ahi. Ti jong chu kihetsah u ahin tin, kipa ume, themcha khat thuphon, lou thei lou kahin phon ahin, akit kei in ti hi tu gei a suhtup hilou jeh hin akiphongdoh thei pon, Lunneo, Evangelist Lunneo toh, tulai hi, keini jong mun hi kave jing hon in, houin alen lom jouse hi, in taokhomna uva kichai ahitai. 19 vei in bolna uva, tuni hi 19 vei bolna uva hin. Amun hi hung kichai jou ahitan, tua hi houin hi aneo jeh ahi, themkhat chu semtup hung ngai ding tabang khat kom in, alen a kivel pet ngal u tilou a chu, houbung, bol thei jouse vang chun bol u ahitai ti chun phondoh ahin, avel a kihetsah kit tauvin, taokhom ding phat chu ana ngah jing ute ti chu, ipi ho jouse koma ti nei ahi. Tua hin la khat sa u tin, la chomkhat bol ni bol seh seh sa u tin, hiche hi artist ho chu langa hung doh lou chu kipa um te ka ngai. Artist ho hi mi li tabang hi langa um ve tunia hi, join a sa u tilou a chu la khat chang sa lou ahitan. Dang ho sese chu phat in pe ahi. Ho sese ni lou in lang kikhenna taona nei ti diu hi keiho lah a Pastor Jangsat CRC KPI. Ama hi tu le tua keiho lah a active tah a pang ahin, la lut ding kabol jing lai uva kathah dan thim thim u ahin. Ti jong la mang thanom tah ahi, tuni chan tia hi kiloikhom u ahi a chu. Tokhompi kiloikhompi ho hi kimoh dalhah nom lou na. Ama jong hi ahung pan te khen ni jong. Taona nei sa. Ti kikhenna taona neipi diu. Tua pastor pa nan sei, cha le singer a jong an min pha in na. Chu jouse jong chu thadoh pi diu hinte. Vahchoi la in sah khom ding in a ding khom. Pathen chunga ina kihinpi diu lang. Loupina le jana a ding, tonsotna kikhel lou hing jing, vana um ka Pau thengtah ka Pathen. Ka bonchauva nalungsetna kachan jal uvin, khopi sung le gamsung binin, Muluva program kigo, tuni nikho nangman phat neisopsah uva, jingkah phat a, ka phat hou nakhut a hin lhanga, napanpi kangeh nau naumpina kachan jal uvin, program ho maban ban in hin sop in, nathu inga hung kimang ho hin, taona mun a ilamkai ho hin, jona chan nangman neipui lhum tah jeh in, Hallelujah tin Pa Pathen namin kathangvah uvin ahi. Tuhin maban a hin, nanga kon lungset kachan nau jal in, mihing hinkhoa nelou thei donlou thei kahilou jeh uvin, kahung kikhendoh nung teng uleh, houbung te kiphal thengna, mipite ho jouse a dinga, ale anga icha louva kiphaldoh nau, chatui kadon khomna ding, neh ding asem nau ho chunga, nangman khat chea sakhon le neh thei chunga naphattheina neipe diuvin nakoma katao u ahi. Mihem kahiuvin ichan jouse leiset phat program kasopna hung kichai in, hung kikhendoh ding kahiuvin, hitobang program namin loupi kouna le kavahchoi nau phat ho hung lhun kit kahsen, mun amun a nangma lamkaina le kakikhen nung uva kalamlhah nau nangma lamlhah khompi nei dingin, nangma kona panpi kit ngai le tuni lungset kachan nau kipa thu lhuna, nanga kon phattheina neh le don chunga vangphatna ngaicha kataona ho, eihuhhing vahing jing Jesu Christa min in eisan pon. Amen.